Tuzan biaruahnak an kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. A dih dongh tiang nan caan sunglawi na kan peknak lai zaangfah kan in nawl hna. Tukum thimnak Myanmar thimnak election zeitluk in dah a biapit timi kong kha le NLD nih zeitluk in dah tukum thimnak ah hin teinak hmu hna seh timi lei ah tlangtar khan lei ah tuzaan hi biaruah kan i tim le a dih dongh tiang zaangfahnak tein rak ngai cio dih ti kha ka van in nawl duh hna. Hi kan question a pakhatnak cu lei ah uro kha ka van in hal ta lai i kum 2020 2020 thimnak ah NLD party nih teinak hmu hna seh ti a biapitnak kong hi tlawmpal tein nangmah na ruahnak kha ma kan chim ta lai zaangfah tein. Seh, thonghnin pakul thimnak ah NLD nih zeitluk in dah tei a herh timi kong he pehtlai in biahalnak na van tuahmi cungah tampi kai lawm. Hihi NLD nih thonghnin pakul thimnak ah hin teinak hmu ṭhan seh timi a herhnak chim ahcun tampi um chim awk tampi a um i a tawifiannak te tu in tlawmpal te tu ka van chim lai i keimah ka hmuh ning ahcun NLD nih zei ruang dah a ṭam hnihnak 2020 thimnak ding ah hin cozah tlai ṭhan seh ti kan duh i zei ruang ah dah teinak hmuh ṭhan a hmuh her ko ti hi ka hmuh ve ning ahcun kan ram politic hi zoh tikah ramdang politic hi ai dang tuk hringhran. Democracy ram ti hna siseh, federal ram ti hna siseh kan zoh tikah kan nih ram nainganzi phun dang ti si. Cu tikah NLD in tei ko seh, tei herh ko timi ka ruahnak pakhat pakhat nak bik chim ka duhmi cu zapi nih kan theih cio bantukin democracy ram a cuanmi le federal ram a cuanmi ram politics kan zoh tikah ralkap hi i tel ding si lo. Hi hi ai telmi hi Tainta party ca zongah a ṭha lo i Pima party ca zong a ṭha hrim lo. Cucaah cun hi ralkap an um chung hi cu NLD nih nor ko seh. Zeicahtiah Lu U Zin a minung in a thazaang ṭhawng bik le thil a ti kho bik a si tiah keimah nih ka hmuh. I hi lio caan ah NLD nih nor ko si law a nor khawh tawk nor vial si law cu hnu ah khin Tainta party vialte hna ca zong ah hin lamkaupi ai ong te lai tiah ka ruahmi si. Tahchun ah Tainta party nih hin phunghram rem ve khawhnak ding ah siseh federal hmuh khawh ve nak ding ah hluttaw ah va ṭhut nak nak khin NLD nih tihin nor ko selaw a nor khawh hnu ah Tainta party hi i cu ve te usih timi thinlung khi nei hna selaw anmah ca zong ah anmah miphun party ca cio ah thimnak an cu tikah man zong a ngei deuh hnga. NLD nih nor ko seh ti hi keimah ka su tha piak mi ka duh piak hna si. I a ruang cu NLD nih tei a herhnak tak hi kan chim vui hra nolh ṭhan ko usih law Hluttaw te hna 25 ummi kan zoh tikah a thianghlim lomi politics pakhat hmuh khawh a si. Cun kan pi Daw Aung San Suu Kyi nih a kalpimi kan zoh tikah hin miphun thleidannak pakhat um lo ni cu. A hruai cuahmah mi NLD ah hin miphun party vialte siseh miphun tling kan cawhnak si. I kanmah nih kan tel, tel duh lo lawng khi si. Cu tikah kan ram a thianhlim hlan cu mah miphun hoih lawng in nangan tuah le thimnak te hna vai cu rian va tuan khi kan ram sining cun a phan deuh rih lo. Khat le khat kar ah buainak zong kho mi si. I ralkap thinlung zong a thian thlu rih lo caah miphun hoih ten tuk thinlung in vaya thimnak te hna kan cu ah hin kan ram nangan zi a hnu khawh caah hin zei siong ah kan pi Daw Aung San Suu Kyi hruaimi miphun tling in kan cawh khawhnak party nih hin teinak hmu ṭhan si law cu hnu ah Tainta party vialte caah hin lam hi a kau ṭhan te lai ti hi ka hmuhmi si. Cun a pathumnak ah NLD nih hin phunghram hi ai hmai thlak taktak mi si. A va remh khawh lo khawh lo kong dang siseh a thinlung hrimhrim ah phunghram pi remh lo hin cun a si kho lo timi zakhat ah zakhat a hmuh tikah hin a remh khawh lo zong a tha kan pek hau. A remh khawh ding si kan lawmh chinchin hau. Hihi nihin ni ah phunghram remh cu kan duh dih sinain a remh zeimaw ruangah ralkap 25 te hna la duh lomi minung ruangah remh khawh lo tikah khatalei cun. Soisel zong a tong ve ko. Asinain hihi nanganzi nih a phung si ko. Nanganzi kan timi cu competition i zuam cu si ko ca khan baya a tuah khawh mi lai tuah khawh lo mi zong phung si ko. Sinain tutan ah hin phunghram a remh mi cu a remh khawh mi khawh lo mi van tuak tikah hin 95 yakhan hnu man kha remh kho lo ti awk si. Sinain thachiat ding si lo. Ka remh kho lo ti thei bu zongah biatak tein ai hmai thlak rih mi ruangah hin kan pi Daw Aung San Suu Kyi hruaimi NLD hi dirpi a hau ko. A khuaruahnak he a dik i hmailei hmailei ahcun ai tinhmi kawltung he a kan phakpi te ko la timi khi keimah le ka pin sidu ka tha ca hin NLD hi vote pek a hau hlumhlum ko ti hi keimah nih tawinak tein ka van chim khawhmi si. Cu vial si selaw kai lawm. Si le sadak kop ma kha tlawmpal tein na van minute pakhat pahnih tein na van kan chap piak kho ve hnga ma, chap ding na van ngei ma? NLD party a va pitnak tu kum tling hna seh timi kong kha tlawmpal tein na van kan chap piak kho hnga ma? Vei lo tikhi na question he khan ai pehtlai khan ani hnuah a zapi tein sau deuh in ka chim lawlaw te lai. Elo elo. Sida si te zangfah tein mah kha question kha atu kum 2020 thimnak ah han NLD a tlin a biapitnak kong kha minute pakhat pahnih tein na van chap than kho ma? Ah, elo, tlawmpal ka von chap si ve to lai mu. Elo elo. Ah, bantukin kan ram caah ṭhahnem seh tiin ruahnak kan i cheunak ah biachimnak caan zong kan hmuh khawh i atu le tu nanmah pawl cung zongah lawmnak tampi ka ngei. Thawng hi kum 20 thimnak ah NLD nih teinak a hmuh ding, a biapit ning, a herh ning hi a lungfimmi ho paoh nih an hngal ding hrimhrim si ko. Ralkap nih kum 60 deng kan uk i 1990 ah khan thimnak cu a min te an tuah. NLD nih a tei ko nain nawlngeihnak cu a pe duh fawn lo. Cu kho cun mipi duh ning in Kawlram hi a kan hruai cang hnga maw kan vun ti lio ah 1993 in ralkap uknak nawl ngeiter ding ah 2008 phunghrampi cu a ṭial hoi i a ser hoi i 2008 ah khan confirm tuah ti si tikah cun atu cu ralkap nih khan a kan uk. Minung ruahnak ah cun mi tampi hmuh ning ah cun atu hi Daw Suu nih a kan uk, LED nih a kan uk an ti ko nain a chungril taktak cu ralkap ukmi an si. Bhutan Sui nih a kan uk, a changtu nih voi nih ralbawi zik nih a kan uk. A chang chang in anmah nawl ngeinak atu hi a ummi kan si. A min te lawng kha NLD cozah an ti sawh i nihin hi ralkap nih a kan ukmi kan si caah hi ralkap uknak in luatnak ding ahcun NLD ti lo cun aho party hmanh zei party hmanh nih ralkap uknak nawl hi hlo kho ding le kaltak kho ding le chuahtak kho ding timi policy a ngeimi an um lo. NLD lawng hi ralkap uknak in luat khawhnak lam hi a kawlmi si. I kum nga chungah mah vial kan khua le kan ram caah thil a tuah i kan hmuh dih ko. Midang nih NLD rianṭuanmi kan hmuhmi um lo ee, a thil ṭha tuahmi kan hmu lo ee an ti zongah cu a tai khang cu a phung si ko i. Ka hin bia chim khawmi siseh la uico hmanh nih va hal u law lampang ummi uico hmanh nih NLD a kai hnu ah zeitindah na hmuh ning a dannak na hmuh ding ti hna sih law a dang tuk ee an ti ve ko la. Cucu mipi aho paoh nih mit ngeimi paoh nih kan hmuh ciomi kan hngalh ciomi a si. Cucaah kum nga chungah khan mah vial kha chia tuah khawh. Ke phunghrampi zong cu rem ding ti cu a duhmi cu si nain atu e ve nih saru nih chim bantuk khan ralkap nih a duh lo cun amah ralkap ralkap tantu pawl zong nih an duh ve lo tikah zeihmanh tuah awk ṭha ti lo. Mah caah atu kum nga chungah zeimaw can hrawng cu thil a tuahmi kan hmuh cang. Mah hnu in zeidah a tuah ṭhan rih lai timi cu amah nih step a ngeimi si. Amah nih khuaruatnak a ngeimi si. Cucaah a voi hnihnak tam hnihnak hi NLD nih a pe hrimhrim hau. Amah a pe hnu in zeimati maw kan khua kan ram kalpinak le uknak caah hin hmalannak cu um hrimhrim cang lai. Mah caah tukum kum nga chungah a thil tuahmi kan hmuhnak in vun pe ṭhan selaw kum hra hi cu pe ṭhan hrimhrim hau. NLD nih a kai ṭhan ti lo, party dan an kai hoi cia cun kanmah cu chim hau ti lo. Ralkap uknak tangah kan tla cang. rak edeli chan lio i Hluttaw nih a rem cangmi thil ṭha mi vialte atu i SA tai lo ding ti te hna hman khi NLD nih a vun tla sual ahcun SA tai ṭhan ding si lai. A kenkip ah raltuknak le buainak ah a chuak ṭhan lai. Cucu ralkap nih a rawl ei thaw bik le a rian aa nuam bikmi si. Mah hmun in ruat khawhnak ding ca hin tukum a ṭam hinnak hrimhrim cu NLD nih a tei hrimhrim a herh caah mipi vialte zong nih kan ram ṭhatnak khuacuang in khuaruat in NLD a teinak ding ha khua kan ruat cio ding a herh timi he tlawmpal vun chap ka duh ve tampi ka lawm. Kan lawm tuk hringhran. Le makha tlawmpal te van pe ṭhan rih ko le te independent khan daih hna hi vote ding in an tlak tiah nang nih na ruat ma? Ah, ka lawm tuk. Independent timi hi ram ṭha ciami phunghrampi tlamtling tein a um cangmi pawl caah hin independent he duhtawk in vai cawlcang i a teinak a ngei ahcun amah caah thathnemnak zong um lai a khua le ram ca le amah men sandan ca zong ah thil tha tuah khawh ding si. Atu cu independent caah hmunhma pe ding a si rih lo. Independent cu hoi a ngei lomi amah pakhat te lawng a simi si. Atu lolo se hi cu khua le ram sersiamnak caah pakhatnak ah party pakhat nih teinak a hmuhmi hi a bikmi hi NLD nih teinak a ci lio ah independent aa cuhmi cu amah caah zeihmanh thil tuah khawhnak um lo. A hmuh zong ah NLD caah khi a ṭhawntertu tha a pektu a si kho ti lo. Amah private hmunhma ca lawng kha thil a tuah ding si. Cun atu hi kan ram le kan ram ṭhatchonak te hna kan khua kan ram ṭhatchonak nakin atu hi a biapi bikmi cu phunghrampi kong hi a biapi bikmi si. Mah kong ko ah kan chim ahcun NAD nih thil a vun tuah mah kong kong ah hluttaw ah vun chuahpi tikah independent nih amah te lawng tikah NAD lei caah ṭhathnem santlai si ti lo. E independent nih amah a duhmi a me sanda nih ah mah mah thil cu kan tuah piak lai cucu keimah nih ka tuah khawh lai a timi zei bantuk bia an chim zong ah independent cu amah lawng a si i bawmtu an ngei lo supporter an ngei lo zei bantuk agenda an chuahpi zong ah party Hluttaw nih a ngai piak ding si lo a thi ṭhan lengmang ni si cucu tam deuh nih ka timi si bia sawsawh si lo ram le policy kal tak ding ahcun kalpi taktak si ahcun independent nih zeihmah thiang tuak kho lo e bei hi Naingayi timi hi politics timi hi minung pakhat cungah thil tuah khawhnak um lo. Party chungah cozah a tlaimi party cungah nawlngeihnak le thil tuah khawhnak um mi si. Mah caah cozah a tlaimi party nih Boho Center ah ṭuanvo ngai i a zei paoh caah thil vun tuah tikah hin khuate ramte tiang khi ramri tiang khi ṭhanchonak cu automatic in a kalpi mi si ko. Atu cheukhat nih kan rampi ṭhatnak taktak ralkap uknak in luatnak kha khua an ruat kho ti lo. Kum nga ca lawng an ruat i ah tu kum nga chungah hin kan khua hi zeitluk dah ṭhancho a ṭha lai, kan ram hi zeitluk dah ṭhanchonak ṭha lai timi ṭhanchonak kum nga ca te lawng khua an ruat kho. Zungzal zungzal in ralkap uknak tangah up ding kha khua an ruat kho ti lo. Mah hi a poi bik nak si. Kan ram nangai party khawngsang pawl zong nih atu tiang he tampi kan hmu cang. Ahohmah nih kum saupi caah kan ram ṭha seh, kan miphun caah ṭha seh, damnak hmu si timi khuan rawk kho ti lo. Kum nga ca te lawng ah amah pumpak ṭhatnak an i cu cio i tisa phauh an si cang. Ngaihchiat awk ngaingai si. Mah ca atu chin i kan ram a si ni nihin cun policy ṭha ngaingaimi kan rampi sersiamnak caah policy ṭhami le phunghrampi rem ding le a thar ser ding a herh lei kan si. Atu cu party pakhat nih ṭhawnnak taktak ngei khawh ding ah party pakhat cung i fontom i atu chin ahcun NED pakhat bak ah hin i fontom dih i NLD hai kan um mi ahcun mi hru zong mi fim zong ah NLD ta thil tuah khawhnak policy kapi khawhnak a si. Parai pakhat ni tein independent a dihmi caah hin cun amah caah zeihmah thil tuah khawhnak zong um lo kan rampi sersiamnak ca zong ah santlainak um lo. Mah pakhat te policy zong kha Hluttaw nih a pompi ding si lo, zeitik hmanh ah a rel kho ding si lo caah atu dirhmun sining Kawlram a sining ramdang bantuk a si lomi phunghram bik a ngei kan ngei hlan kan ngei hlan chung hi cu candidate hna hi cu pe awk an i tlak hrimhrim lo timi hi van chim ka duhmi a si. Tampi ka lawm. Kan lawm tuk hringhran. I vaya uro kha independent candidate hna he vote ding a tlak timi ah khan chap chuan ding minute pakhat kan hrawng hrang na van ngai ma. Eh, si ka lawm tuk tu ah kan u si lai khi nih van fianter cang i fiang ngai. I independent kong hi ram ṭha ahcun an biapitnak a rak um ve tak ko. Tahchunhnak ah cozah tlai liomi party te pawl hna cawlcanghnak ah check and balance tuah khotu ngaingai khin rak si ve. I kan nih Kawlram ahcun ramdang bantuk tahchunh awk ṭhat lo caah hin khattelei cun kan ram sining zoh ahcun independent hi a biapi lem lo ti khawh a si. Zeicahtiah kan ti si cun kan ram nangan kong hi kan chim vuihra nolh ko si law party ngan papi hmanh an cawl kho an cawl kho lo pa si ko. I candidate independent candidate hna nih hin cun an tin zong ah hin a chim an chim ve lai a rel an rel ve lai na tiin a phichuak a tlawm tuk lai ti kha keimah ka hmuh ning si. I kan ram na ngai yi kan zoh tik ah hin party ngan papi hmanh nih lu tawng han lo in an cawl len na tiin zeihmanh an tlamtlinh lomi tampi um tikah independent ca cun cawlcanghnak he har ngai a chim awk an theih ve lai a rel awk an theih ve lai i he an chuahpi ve lai na tiin i a phichuak tu hi a tlawm la tiah keimah ka hmuh ning si. Cun independent hi mipi ca rian kan ṭuan tikah bu pakhat chung kan tel tikah a biapitnak pakhat cu candidate minung pakhat nih ai palh tikah party nih a control khawh control khawh mi si hau. Tahchun ah control mi a ngeih lo a si si ahcun amah nih zalong tein rianṭuannak nawl a neih pengmi in a kal peng si si ahcun khattelei ah mipi ca maw ka khat ma a palh tikah party lei in sikan lei ah cawnpiaktu cucu na palh cucu tuah hlah aw cucu tuah aw ti bantuk i thapetu cawnpiaktu remhtu an um ve lo ahcun hihi khattelei cun a ṭha lo ngai tiah ka ruah. Zeicahti kan ti si ahcun aw a minung bak hi a felmi hna an si ko ahcun cutipi palhnak an tuah lai ti cu kula dem lo. Asinain kan ram pawl cu a thianhlim lo caah hin an duh ning rian ṭuan khawh lo tikah vote ngeitu mipi hna an sung tuk sual lai maw ti kha keimah nih cun ka ruah piak mi hna si. Cucaah cun independent hi cu keimah nih tha ka pe bak lo rih ah ve ah kan ram ngai hi chin kan zoh si si cun khi kan palh tikah a kan hmuhsaktu na palh tiah a kan control tu a kan cawnpiaktu a herh ning tiang in a zizu tu party ko lakah ai pe mi candidate han biapi deuh. Atu cu independent hi cu khattelei ah rianṭuannak le siseh thei par hmuh hnga tlung ka hmuh lo dingmi hi keimah nih cun ka hmuh tikah tha ka pe lo ti tiang kha ka van nolh ta duhmi si. Si kan lawm. Fawinak cun an um lo zong ah hin Kawlram ah cun a poi lo ti tluk si ko ne ti ko ne. Si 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 si. La saza kop kha vei ah pakhat te hal ka van in duhmi cu NLD policy le federal democracy ai pehtlaihnak le ai pehtlaih ning te kha zaangfah tein na van kan chim kho hnga maw? Atu atu ni ah mah bantuk atu hi The Voice of Democracy ṭhithruainak in tuahmi biaruahnak si ko lo cu. Si si si. Mah biaruahnak ah nan ka sawm caah tampi kai lawm ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Le atu kei zong hi Hakha a ka um i NLD Aung Naing Yi ti si NLD nih teinak hmuh khawhnak hnga ding caah tiin tini Aung Naing Yi ah biaceih ti si le information lei ah tawang khan tuvo ngeitu ka si. Cun atu hi biatak tein kan cawlcangh cuahmah lio a si ti kha khatlei kam in van chim ka duh. Le bia kha ka van peh thluahmah ko lai i Zei ruangah dah NLD ka ṭanh timi hi van chim ka duh. NLD a biapitnak kong kha mu. Kan ram uknak, kan ram penning, cozah umtuning kha a dikmi democracy le federal ramkomh ser khawhnak hnga ding caah ti i biatak te a au i a cawlcangmi cu NLD party hi a si. NLD party nih mah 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 hi kan tuah lai ti bia a hung chuah hin atu hi zapi zong he an lungtho cio. Tahchunhnak ah kum 2012 khan U Ting Sing a suya lio chan ah khan Yokopwe saya upade kha an remh i mah kha an remh tikah NLD nih cohlan ding in thil kha an tuah. Mah khakha NLD nih a cohlan bak in kum 2013 Chiaphet Yekopwe ah NLD kha a lut bak in Kawlram he ai ong. Global Fund zong lut, ram, ram, ramdang i ummi uh, million ngan ram ṭhangcho kan bochanmi vialte hna nih kan ram ṭhanchonak hnga ding caah ti i global fund an ngeihmi a hlan i sipuai peihsung ummi vialte zong he tampi ai on tikah mah lio hrawnghrang kha hei tuak law Kawlram ah thlennak ah dingah tangka tam tuk a lut. Mah kha NLD nih 2008 constitution hi khi mah mah tang in election ah kan lut lai tiah a cohlan hnu hin mi hi city hi fiang tein ka chim ngam. Mi hi cu ka lih zong si lo a taktak si ti kha. Cun zeitin thla a si ṭhan hoi ti si cun atu ah 15 a hong lut i cozah a hong ser i NLD nih zeihmanh a tuah lo an ti. Ka chim tawn lengmang mi cu a tuah. Le atu kan ram hi aa hnawh ning hi khat lei kam ah Piringin Chen Yi timi hi a biapi tuk hoi. Piringin Chen Yi kan timi cu tlangcungmi hna pakhat le pakhat kan covo kan sung cucaah mi cu kan covo hi kan ṭha tein kan hmuh a hau tiah ti si i hriam hriam hriamnam in covo kha a kan chuh i hriamnam in covo hi kan lak ṭhan lai tiah an ti i atu ah hriamtlai hi phoih 20 leng um. Sinain a taktak ah daihnak um maw? Um lo. Le NLD nih deih mi hi hi kan ram hi thlennak kan ser lai kan tuah lai ti tikah anih cu hriamtlai loin atu 88 ayi khin in 90 election ah a lut i teinak a hmuh i cozah a ser kho hlei lo. Le kha tikah an nunnak he an thisen he za an khuaruahnak he thongtlak tiang tuar in thih lonak tiang tuar in kan ram caah thlennak hnga ding caah kan tuah lai an ti. An rian an ṭuan tikah atu cozah an hung ser tikah hin zei thla a tuah ti si ahcun hoih sipu a che upadi pi si ti le Hluttaw chung in teh kan tuah ko van ti le an tuah i 75% a caw lawng ah a khi a lonh lawng ah hoi si puk cu ai rem kho lai ti kha a hong si tikah mi in thlak le 75% a lonh mi cu nu le matan suan kong lawng lawng kha a lonh le pahnih lawng an rem khawh a dang kha an rem kho lo. Ah cucu maw si ne lai ti le an van zuam than le hlawt pin pa in na thong na satik pin lung ngi la khan pi thong sung cheng ngi la khan na satik pin lung an van tuah i 2019 i NCA kum li tlinnak biachimnak ah okay atu kan pi kan pi su nih cun kha hiti hin kan ram hi kan ser lai tiah a che khan mu kha panga in a van chim ciammam tikah cun tlangcung mi vialte na lawm dih hriamtlai vialte na lawm dih ralkap zong na lawm sifak zong kan lawm mirum zong kan lawm Mah kha le nai ah NCA cu Union Peace Conference an van tuah ṭhan i lehhmah an thut i Federal Democracy ramkomh kan ser lai ti a chuak. Tlangcungmi vialte hna nih kan covo kha kan hmuh dih lai. Kan vawlei i kan neihmi thil man sung vialte zong hi ai tlak ning tein ai ruang tein cheuphawtnak tuah khawh kan i zuam lai ti pawl. A phunphun kha a si tikah cucu aho paoh nih kan duhmi si i kan i lawm dih. Atu makha kha kha tiang kha a hong phan. Le Hluttaw chung in rep ding um a suya nih a tak in tuah dingmi um. Mah caah cun NLD hi atu tan ah cozah ser hran hrimhrim a hau. Mi hi pehzulh lo si cun hi thil vialte hi a tlau dih lai. Cun pakhat tlawmpal van chim ṭhan ka duhmi cu pumpak kong ah van chim ṭhan ka duhmi cu 90 election lio ah cun ramkomh upade phung kha sertu ding ah election tuah si i Tipukula timi independent kha a sunglawi ngai. Asinain atu lio thil sining ahcun independent he a sunglawi tuk lo. Party biapi. Acu hmanh cun party nih zeitindah tlangcung mi taktak hi a kan daw maw daw hlah ti zong khi zoh ngai hau. NLD hi zeitluk in dah tlangcung mi an kan dawt timi kong pakhat van chim than ka duh than mi ta cu. Kha Pitu Hluttaw Aukatha du Aukatha Amyota Hluttaw Aukatha du Aukatha tlangcung mi kan pek dih. Duh tamra tlangcung mi kan pek than. Mah kha kha atu phoisi pung a che kha upadi a biapi bik mi ah khin kalung ti si i kalung ah khin dawh tlangcung mi minung paruk kan i tel cu. Le zeitluk in dah cucun khi NLD nih hin tlangcung mi caah rian a ṭuan khua a ruah timi hi kan theih hau. A kan daw lo un ti a kan dawt. Tlangcung mi kha position nganpi in kan pek dih. Hei tamra zong cu U Win Min a si U Win Min hlan deuh kha U Thin Caw zong cu mun pe si ko cu. Mah cu hmun hma pek ṭhiamṭhiam. Tlangcung mi lawng te a kan pek dih. Mah caah cun NLD hi zumhtlak si tiah ka chim ngam. Le a policy ka bia sau tuk i ani hnu ah ka chim ṭhan ti lai. Kai lawm. Kan lawm tuk hringhran. Le maka kong ah khan atu saza saza si nangmah nih khan van chap chon awk minute pakhat ma pahnih te tawi deuh ten na van kan lak piak kho hnga maw? Chap chon awk na van ngei maw? Maka cun um ri seh. Bia sa ro tu kha bia sun sela a hnu deuh tu ah pai te lai maw? U ro te nang na van kho na van chap chi du mi hna na van ngei ve maw? An dang di policy le federal democracy kong A van tling ngai ko tiah ka ruah. I tlawmpal te van tanh ta ka duhmi cu NLD party le tlangcung mi tlangcung party hna nih duhmi federal democracy an aupi mi hi kei cu ai naih tuk tiah ka hmuh ve. Anmah Tainta party nih cun NLD policy ah federal Pyidaungsu si ah federal democracy um lo hei ti bantuk a cheu nih federal democracy si lo democracy federal ti bantuk in a chim zong an um. Hi cu pumpak hmuh ning va si ko i NLD nih hin federal Pyidaungsu sernak caah hin mu a nei ko ti hi keimah ka hmu. Kan pi Daw Aung San Suu Kyi zong nih peace process an tuah lio meeting an kai lio zongah a chim caan a tam i cun tutan na thong si yoi ko puai ai zong hin ai hmai thlak bik mi Tainta mya yi nan Pirun Yingchen Yi timi a ca ṭial mi chung zong ah hin federal Pyidaungsu sernak zong ai tel ṭhan. Tainta mya a khun a yi mu siseh tan tu tluk ruannak siseh zeizong vialte kha kan pi Suu Kyi nih hika hin amah pumpak hrimhrim nih ca ṭial mi um ṭhan. I hihi anih cu party ngan hruaitu si tikah miphun kan tel dihnak party si tikah thil pakhat te lawng lak in bia chim mi si lo tikah China party huap vialte in bia chim mi si tikah khin tam cheukhat party nih kan fian kan fian lo caah a federal ai tel lo cu ai tel lo tiah an ti nak su si taktak le ngai ti cun China pawl kan duhmi zong siseh Kawlram pumpi ca siseh federal zong hi NLD le PCG nih hin an hmaithlak ko ti kha tutan na thong ni se ko pui i Tainta mya aji nem pi ru ni chan ji timi ca a ṭialmi chungah hin federal pi thong su ma zong ai tel ko cu ko jin tukruannak te zong siseh ani zong te hin kan pi su nih hin a chim ko atu lawng si lo a luan cia NCA meeting kaina zong siseh voi tampi a chim ko ti kha keimah zong nih kan hmuh caah NLD le Federal pi tuang suhsan he ai neih mi te kan si ko ti kha tlawmpal te bang comment ta ka duh mi si. Kan lawm a van fiang ngai ko. Lama kha van pe nangmah nih khan van pe ta lo ko lo. Atu party hi maw a biapi deuh a minung dah nangmah na van hmuhnak kha van pe lo a hnu ah khan sila kop le sila sin khan van pe kho van pe ve te hna si lo mu. Kai lawm. A party ma biapi deuh minung dah ti an cun a minung kan ti sisi ahcun independent minung kan ṭanpi hna he aa khat ko tiah kai ruah. Le kei chim duhmi cu kan ram naingai kan zoh tikah hin a party lengmang hi biapi mi si. I a party kan ti tikah kan ṭanhmi party cu policy ṭha a ngei maw timi lam cu kan dah dang va si hnga le mu. I party hi biapi ECC cun a luancia thong le pahra in hleiruk karlak cozah kan zoh sisi cun Thantlang an tahchunhnak kan lak la mu. Thantlang ah hin NLD le Cengkhan Yi nih thutdan pahnih ve kan rak i lak kan co. E pahnih ve kan lak tikah pahnih veve kan si ko bu hmanh ah ko wanci chan ah tiang kan rak sungh khawh cu wanci kan rak nei Thantlang cu wanci nei lo mi miu peng cu zeitluk in dah phunphiu ji lei zong ah a rak a rak duhsah mu asinain kan hlutdaw hna zuamnak le a bik in vice president direct bak in khi Pi Thong Su lei ah tamata hna va phan tikah zeimawzat cu Thantlang peng kha tampi a kan serpiak si. Zeimaw tiin Pi Thong Su sin ma tamata rak phan hlah si law wanci hna rak nei hlah u si law MP hrawng hrang lawng rak nei u si law zeitluk in dah Thantlang peng mipi kan rak har ve kan sungh i da mu. Le kei chim duhmi cu party nih teinak kha hmuh hrimhrim hau. Tu deuh kan ngai ngai cu mu. I a minung zeiruang dah biapi lo tiah ka ti ti sin ni ni a minung lawng zoh peng u si law a minung in kan vote kan pek peng hna si si ahcun wanci ṭhan ah zong sung sual a fawi i cozah fomnak zong ah khan zeimaw ti in ruahnak i khah lo le cozah ser zong kha a har deuh khomi kha si. Cucaah cun a cozah party pakhat nih cozah hi tlai si law hihi tuah si law kum hnih kum thum maw tlai ta si law cu a tuah khawh bak lo sin hi party hi cu a bochan awk tak lo ti kha ti khawh phung ka si. I cozah pakhat nih rian a ṭuan tikah kum term khat hna rianṭuannak an khan biachah awk si lo. Tutan ah NLD hi rianṭuan kho lo timi ruangah hin a minung in vote i pe seh hiti ti bantuk hna khi ruahnak tampi hong chuak ve. I ve tak ko sinain ṭha te khua kan ruah ahcun a minung vote pek kan timi le independent vote pek kha aa khat mi si ko. Acu independent zong kha kan ram nih ahcun rianṭuan kho lo kan ti si ahcun a minung vote pek zong kha rianṭuan kho hlei lo ti kha a phi chuak mi si. Cucaah cun kan ram phunghram pi siseh democracy siseh nawrnak ding caah hin cun party nih ṭha tein cozah a form khawhnak ding caah le cozah a tlaih khawhnak ding caah hin party hi a herh ko ti hi a tawinak tein party hi biapi deuh ti kha a tawinak tein ka van deh ta duh mi si. Oh, si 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 kan lawm. La Jacob mah zawn te kha minute pathum hrawng hrang nan kan pe piak kho ve ta hnga ma? Kai lawm caan na van ka pek mu. E party maw biapi deuh minung ti ahcun a taktak ahcun party biapi. Party hi biapi. Le party timi cu mah le zumhnak party cio ah khan um si i mah kha thazaang zong um Independent hna cu pakhat lawng si caah pakhat le panga thazaang cu a ho zeidah ṭhawng deuh ti pakhat nak cun panga cu ṭhawng deuh rengreng. Pakhat le thongkhat cu ahodah ṭhawng deuh ti thongkhat ṭhawng deuh caah. Le mah kha party a biapitnak kong kha ka van chim duhmi si. Cucun minung a biapitnak kong pakhat te van chim ṭhan ka duh. Zeithil paoh hi rianṭuan tikah hin hruaitu kan nei. Innchungkhar ah pa bik timi um. Pa bik nih innchungkhar a hruai. A cu bantukin bu pakhat kha khi auhkatha nih hruai seh. Chairman kan ti lai cu. Bu pakhat rianṭuannak cu hruaitu neih si i atu nai ngai hi ah minung a biapi timi kong ah khat lei kam kan chim duhmi cu a kan hruaitu hi hodah si ti kha theih hau. Zumhtlak si maw timi kha a biapi tuk. Mah a kan hruaitu nih khan hitin siseh, hitin siseh tiah khua khan ning khan kal seh. Biaknak zong ah si ko. Duh paoh i a ummi minung cu thau leng bu tiah ti si le an peu tawn. Mah caah hruaitu a biapit tuknak kha ka van chim duhmi si. Mah caah NLD hi zeiruang dah ka uar a kan hruaitu ka duh tuk. A dik, a fel, zohchut tlak si, tuar innak zong a in ngam. Mah ca NLD ka luhmi si ko. Eh, mah cucu party zong biapi, minung zong khat lei kam a biapi ka ti a kan hruaitu hi a biapi tuk ti kha van chim ka van duhmi si i hmailei zong ah atu ah khah tahchunhnak ah kan kan lai a taktak zong si ko Kawlram um te dan cu Hluttaw hi hun thuk hoi Pitu Hluttaw Amyota Hluttaw Makham van fonh le Pi Thawng Suh Hluttaw ti si. Ni ni khin vei lo atu Kawlram um te dan hi makha kha presidential in a kal i pres mah hna pahnih fonh khat cozah kha a form tu an si i tamra an thimmi si. Laitlang cu tamra nih khan amah hi ai tlak lai vun ti cheu ah tiah nominate hei tuah i an hnatlakpi i hnatlakpi lo awk zong ṭha lo. Atu um te dai kha maw? Ni chok tiah um te dan kha kan duh lo tiah argument kai khawh sa lo. Ka cu ka chim ngam. Le mah kha vunci chauh kha an hei thim hnu ah vunci pek si. Kha Thantlang ah kum thong hnih le kum hra thim lio ah Cenhkhai party nih cozah a ser le CNP nih teinak a hmuh i vunci pakhat hmanh pe duh hna lo. Kum thong hnih le 15 ah election um ṭhan le NLD nih teinak hmuh i Pine ah khan Chiangkhai nih teinak an hmu nain ai zuammi nangmah kei tiah ai zuammi si caah vunci pakhat hmanh pe duh ve hoi lo. Pe lo cu. Zei an za tuk kan a bochan hna nu can pa can si sinain hmunhma an pe hna lo cu. Nai ngai cu nawlngeihnak i cuh si. Cucaah kan keimah lei ṭang a si lomi minung cu hmunhma pek lo ti kha a um ve ko cu. Le mah caah Thantlang peng kan sunghnak zong khi vunci kan sung kan sung kan timi cu nangmah kei ti i zuam cawh i zuam cawh i cozah a ser kho lomi si ahcun hmunhma pek lo si ko. Atu tan zong ah hin an i zuam lai i NLD sung si ahcun hmunhma kha kan suk ṭhan ṭhiamṭhiam te ko lai. E ka su lungthiang te i keimah ka hmuh ning ka chimmi si nai ngai i ahcun a si awk zong si ko. Nawlngeihnak pei cu si cu nawlngeihnak i cu i cu i mah party salomi kha he nangmah nih rian ṭuan timi i pek hi fawi te i pek khawh si lo. Pakhat le pakhat a pe yu timi give and take timi kha a um caah cucaah party biapi tuk party hmanh ah a kan hruaitu kha a biapi tuk ti kha van chim ka duhmi si tampi kai lo. Atu tu kum thimnak rengreng ah hin teh vai ah NLD hi an tling ṭhan hnga ti hi nangmah nih vai ah na hei zohnak ah hin na hei zoom pah hna ma? Uh, kai lawm. Vei lo thil um te dan ka zoh ah hin a buak tlak cun mi tampi nih hin NLD an ṭanh. Cun a cheukhat cu khuatelei hrawnghrang hei ti i ve lo ah hin kan duhmi a minung hna kan zoh pah lai hei ti bantuk a chimmi hna an um. Asinain atu i kan Kawlram naingai i umtadan ahcun NLD hi nih hin hmu rih ko seh ti kha ka duh. Cun NLD a cheukhat cu a hei ti hin ti hin ti soimi zong khin um nain kuzale lawng hi ṭha tein party chung in EC nih mi cu dotla si ai tlak mi si kan miphun le kan ram caah hruaitu ding ah ai tlak ko tiah ti i a dot dot in myone in pine in bahu tiang ṭha te check hlat dih hnu ah hnatlaknak tuahmi si caah dotlami zumh awk tlakmi candidate an si ti kha keimah nih cun ka hmuh ning si. Mah ca anmah he cu me pe awk bak ding an si ti kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Voya za si kha amanung ma pa pi deuh party timi kong ah khan minute pahnih pathum hrawng hrang voya na van kan chim kho ve ta lai ma zaangfah tein. Tampi ka lawm ve. Hi biahalnak hi kan zoh tikah a zei hi dah a duhnak si ti keimah ka hmuh ning ahcun thimnak an tuah lio ah MP aa cuhmi pawl ah hin party hi maw khuazo deuh ding si MP aa cuhmi party dangdang in zum deuhmi bochan awk tlakmi hi dah timi hi keimah ka hmuh ning si. E pakhatnak ah a phi pakhat ka vun chim ding cu pakhatnak ah party hi pakhatnak ah biapi bik si timi hi vun langhter hmasa mi vun langhter hmasa ka duh. A ruang cu a hmasa ka chim cang bantukin Kawlram cu ramdang he aa lo lo. Policy tling phunghrampi tling tlamtling a ngeimi ramdang he kan i khat lo caah kan ram cu policy ṭha zong ser a hau rih phunghrampi ṭha ṭhi zong ser a hau rih a par lei kong cu kan chim rih lai lo khi hrampi lei khi a biapi tuk rih caan a si caah atu cu a minung hen zo ding si rih lo party pakhat ah i fontom i party nih fekfua tein a dir lai i cu party nih cun Hluttaw ah hin a duh ning in a kalpi kho ding ah hruai kho ding ah thazaang ṭhawng a haumi si. Hluttaw ah party phun tampi nan i an i cawh ahcun an duh ning in party pakhat NLD pakhat nih a kalpi duhmi a hruai a hruai duhmi policy ning in le agenda ning in zeitik hmanh ah a phiak a chuak kho ding si lo. Cucaah Hluttaw ah tlamtling tein dimi paoh pass kho ding caah cun party pakhat nih khi cuzah cuzah cu a herh timi Kawlram hi a tling khawh ding kha a biapi tuk a si caah pakhatnak ah party kha si lai i minung timi hi cu party pakhat chungah aa cuhmi MP pawl ah khan aho hi dah zumh awk aa tlak timi tu kha biapi mi si. Mi tampi nih party pathum ah acozah cu NLD a si ko. Asinain Chin party te hna, Chiangkhai party te hna kha an zum deuhmi ahcun ah hi pa hi a minung ah hin cun bochan awk a si ko ee, amah hi pe ding si ko ee ti te hna ruahnak an ngei. Khakha a si si lo mi amah le alam si lo. NLD party chung in MP pathum pali panga i cu hna selaw kha ahodah kan pe lai ahodah kan zum bik ahodah bochan awk a si timi kha zoh ding si cucu minung thim si party dangdang i minung thim timi cu cozah a sermi cu party pakhat a si lai i party dang cu pe zong ah zeidah tuah khawh lai cu do zong ah a dirpi zong zeihmanh santlai lo cun cozah a kaipi cozah nih a kalpi duhmi policy zong tlamtling rak harter cang mah caah Minung timi hi cu ram ṭha ke phunghram pitling a ngei cangmi ram dang pawl sinah hin hmannak si i atu kan ram a chin hi cu a hrampi le phunghrampi te hna policy te hna a thar in ser ding le tuah ding a herh lio caan si caah minung cu a herh rih lo. party pakhat ah hin i fontom i pakhat ah hin thazaang ṭhawnter duhmi biapi lio caan si timi hi tlawmpal vun cham ka duh tampi ka lawm. Na lawm tuk hringhran. Le voi ah sada oh vai uro kha van hal ta ning law atu voi ah 2020 thimnak ah hin NLD cozah a fong kho lai lo tiah an timi kong ah hin zeitin dah nang nih na hmuh ning kha tlawmpal tein va kan ruah ve ta law. Siseh. Tampi kai lawm. I thonghil pukul thimnak ah NLD nih cozah a fom kho lai maw timi biahalnak kong he pehtlai in a ṭeihkhan ka bia cu dokaltu party hna nih cun i a fom kho lai lo ti kha an chim lengmang. A ruang cu thonghil pukul thimnak ah hin party 92 bak he ai cumi si i cun UDP hi Zuikapu Commission nih ban phiuh ṭhan hna tikah 91 kan tang ta ko si. Kan tang i thonghnih le pahra thimnak ah khan cun party 24 fai mu 24 in 20 hrawng ka si ma kha kha lawng kha ai cumi ka si kan tlawm te. Le tu kum thonghnih pukul thimnak cu minung an tam taktak ka si, party tam taktak ka si. I hi ruang te hin cozah fom kho lo ti kha a tlangpi in an chim cemmi si tiah ka ruah. I keimah in ka hmuh ning ah cun hi cozah fomnak ca hin state cozah kong ma si maw, Pithawngsu cozah fomnak kong dah si hi pahnih in chim khawh a si. Sinain cozah kong kan chim si si ahcun Pithawngsu in zoh hauh lai ca khan kan hnung September thla 26 ah khan ca ka rak tial. I NLD nih thong hnih le hlei nga thimnak lio bantukin landslide bak in teinak hmu lo man si law cozah a ser ṭhiamṭhiam lai i sunghnak a si lai lo cozah a ser ṭhiamṭhiam lai timi kha ka rak tial bal. I cheukhat nih cun cozah nan ser kho ti lo ve ve ah nainganyi party ai cu mi tam tuk cang ca hin tiah an kan ti. I ṭha tein kan van zoh kan van bih tikah hin keimah ka hmuh ning ah cun cozah cu a ser hrimhrim lai. Zeicah kan ti si ahcun Cenkhanyi hi hlan lio nak in mipi zumhnak hi tlawmpal te a zor deuh. Cheukhat ahcun a cak bantuk an lo na tiin cheukhat khua ah khan a let khan an rak ṭhawng ṭhan ti bantuk si tikah khan a bik in thonghnin le pukul thonghnin le phunghram nai te an remh i zeitluk in dah phunghram remh mi ah dawnkhantu an si ralkap he an neih timi kha mipi lungfiang cang. A kate nih khan mipi zumh lonak mipi zumh lonak a neih ter hna. Tikah Cenkhan hi biapi an chia tuk ti lo. I cuti sin kon Tainta party 90 le Tainta party pawl vialte nih hin mak teinak an hmu thlu dih lai maw, thutdan hi an hmu cio lai maw timi zong kha biahal awk um kho mi si. Keimah ka ruah ning cun Tainta party nih hin thutdan a hmu lo min tampi rih lai. A hmu mi nih hin thutdan pakhat maw pahnih maw hrawnghrang cun ti bantuk an hmuh ve meng hna tein cozah ser khawhnak ding kho cu an ca har tuk. I khua ka ruahmi cu hihi hi ruang ah hin Tainta party nih hin coalition cozah timi mahamai kha an ruah chihmi ka si. NLD nih hin tan cu teinak hmu ti lo party 92 kan cu cang ca hin a zei ti hmanh mahamai tuah lo cun cozah tlai kho ti lo ti an ti i Tainta party lemang cu hmunkhat te ah a pikpak si lo mu zei cozah he dah mahamai kan tuah timi kha meeting zong kan tuah ti kha kan theih bal. Asinain Tainta party nih hin ralkap le Cenkhanzi he mahamai an tuah duh ahcun cozah an ser khawh tiah keimah nih ka hmuh mi si. I mahamai an tuah lo ahhan cun NLD nih a lulu hin cozah ser fawn. I a NLD nih cozah ser ko ca hin i zuam caw duh hlah seh, takhan kan hruai ko seh timi thinlung hna Tainta party an nei ah khan cun ralkap le Cenkhanzi an a tuai zongah cozah an ser kho deuh fawn lo. I NLD le aho he man ke mahamai ngai tu a hau mi dirhmun ca phak lai lo ca khan cozah ser khawh. Asinain Tainta party nih NLD hrim tong to huat an huat i cozah ser la seh an ti khan cun ralkap le Cengkhenzi kha an sawm hna i maka pathum an fonh lam ah khan NLD cu an tei bak ve lai. Cozah an ser bak ve la ti kha keimah in ka hmuh ning ka si. Asinain Tainda party a simi nih khi ralkap tuanbia kan hngal dih mu. Cengkhenzi si ah khi nai khi mahamei tuah cu kan duh hnga maw ti kha biahalnak ve ah a um khomi si. Keimah ka ruah ning cun NLD nih hin cozah a ser khawh ko caah hin biazuam cu in hau lo. Ve ah ralkap he cozah va ser le Cengkhanzi he va ser nak sa cun NLD nih ti hin a ser khawh ko caah va ser ko seh. An ti lam ah khan cun NLD nih ol tein a ser fawn la tiah ka ruahmi si. Amah belte Tainta party nih ralkap uknak kan do kan ti. Cuko cun Cengkhanzi nih a kalpi policy kan do kan ti ve lio ah atu bantuk in NLD cozah tlai kho loin tuah duh sawsawh ah ralkap he hna mahamei kan tuah le Cengkhanzi hna mahamei kan tuah lam ahcun anmah nih cozah an ser lai ti kha keimah nih ka hmuh ning si. I a tawinak kan chim si cun Tainda party an tam ruang le tu thong hin pukul thimnak ah ai cu mi party kan tam tuk ruang ah hin NLD ca hin a khun i tam deuh teinak lam awng deuh thing keimah in ka hmuh. Zeicahtiah hi party tam tuk mi ruang nih NLD vote le mipi lawng kha a ṭhenṭhiak a lo. Party dang ca zong khan a ṭhenṭhiak ko lai. Cengkhan yi vote zong a ṭhenṭhiak ve ko lai cu mu. Kanmah NLD ca lawng ah dontu si hlei lo. I party tam tuk ruangah vote zong ai ṭhek ve lai i a sung a sungmi um ve lai cu tikah cun vote zong ai ṭhek ve lai i cozah sernak ca hin ṭhutdan 333 kan timi khi a ṭhutdan a fang bak 333 theng a hep nak si lo cu mu. Khakha Laimi cheukhat nih cun NLD nih cozah ser kho lo ṭhutdan 333 a hauh caah an ti le ṭhutdan pakhat hnu pakhat an zu an karh che an zu che khan tuah le dongna han NLD tling lo duh duh zong ah Tainta party au cang hna la mahamai tu cang hna ti khi si a taktak le ngai cing khi si ya khan nung ṭhutdan to si cu a ṭhutdan fang si lo ta chuna a a Tainta party nih vaya ṭhutdan 207 kan nei. Tainta party bang a pia bang 207 nei ko si. NLD nih 200 le 30 hrawng 230 hrawng te hum ko si o. Ralkap le NLD nih hin an pahnih fonh hin bei hrawng hrang 190 hrawng hrang hna hmu ko na se 200 hrawng hmu ko na se kha Tainta party le ralkap le Chiang Zi fonh lo khan cun NLD tei cia si mu. Khati khan kal tikah tutan thimnak ah hin mipi thinlung kanmah kan hmuh khawh tawk cu han cun NLD in cozah ser la. Amah belte Tainta party le ralkap le Chiang Zi an tuai lam ah cun NLD nih cozah he a tlai lo kho men ti tu kha ka chim duhmi si. Mahamei ralkap le Chengkhanzi le Tainda party karlak ah a um lo si sia khan cun NLD nih cozah an phom khawh ko la timi kha chim ka duhmi si. Saza kop nangmah nih kha kong te kha tlawmpal tein vaya na kan chim ta ve la kan lawm ko hnga. Tampi kai lawm. Chimnak caan na ka pek caah NLD party nih cozah a form kho lai maw ti ahcun atu tu ten election ah ka zumh dan ahcun ser khawh ko lai ti kha Keimah nih ka zumhnak si. Zei ruangah a ser khawh lai ti si si ahcun tuak cio law ramleng ummi tu cu me thlaknak nawl khi a ngeimi kha minung tlawmte lawng an si i ramchung ummi nih me kan hei thlak cio lai i Amyota Hluttaw caah me khat kan nei, Pitu Hluttaw caah me khat kan nei, Pine Hluttaw caah me khat kan nei le Mah khakha kan hei thlak i me tam bik a hmumi nih khin mah khakha kuzale lawng an si lai cu mu. Le Kawlram chung i um dan kan zoh si ahcun nelrawn ahcun aho hlei kha thim awk um lo ti le NLD kha pek ding an timh dih ko. Tapu nih mu. Tlangcung zong ah NLD hi mi lungthin ah a um deuh ko. Mah kha cu mah le hmuh ning si caah mu. Cucun candidate ah khin thongkhat le zali le zeimaw timi ah khan khi mah king kanan kha fiang put in ka van chim khawh lo zongah ka ngaithiam u law. I khi khi thil um dan cu mah ah khan minung 20 30 hrawnghrang hi cuh loin NLD nih hmunhma a chiahmi um. Mah cucu zei kha si ti si ahcun khi alliance timi mahamai huihmi an um. Alliance cu kha tahchunhnak ah atu Kawlram ah hin party 92 kuaruk um nain atu kha ai zuk ai zuk ai zuk ai zuk le tu hi kua hnih tiah Hoi Ro nih a van chim i mah 92 chung ah hin tlangcungmi i party nganmi 13 nih hin UNA ti si le United National Alliance ti si le NLD lei ah ṭang dingmi party an si. Party 13 an um. Nangmah he hmunkhat te kan ṭangṭi lai tiah a ti i an ti i lungtho tein nangmah he kan ṭangṭi lai ti ahcun aw ai kan nan duh lo ṭang rak kan kan sinah i tel hlah ti phung si lo cu. Le mah kha upat deuhmi hmunhma kha ken ve ko hna. Le a ṭangṭi ding an um ti kha van chim ka duh. Cucun NLD i thil um dang kha a hlan zong ah Laitlang ah teinak an hmun dan he tampi hmunhma a um ko. 90 election zong ah hmun li ah teinak an rak hmuh. Hmun li hmun ruk ma si kha, sorry. Cucun atu 2015 ah i zuam cawh si i hi tam tuk landslide in NLD lawngte takhan an hmuh caah atu tan zong hi a cheukhat a ṭeih khan nih cun an soi ko hna lai eh. Sinain a donghnak taktak ahcun teinak a tam u nih an hmuh lai ti kha keimah nih cun ka zumh ning si. Le pakhat cu atu i Tayinta party kan timi chungah Chin timi min ai ai pemi party hi party paruk um cu kha si Chin party tiah kan timi a hau khi dah Chin party si ruah awk tam ngai um. CNP maw, CNLD maw, ZCD maw, KNP maw, okay. ENDP maw, Chin party lawng te si ti cu. Cun ZN, Z, ZCD cu cun Z, Z, ZNDP ti su ra kan ti. Mah kha kha Chin party lawng te si dih ko. E, okay. Nain mah nih duhmi kha cu me cu duhmi paoh kha thlak khawh a si ko na khan. Mah ah khoi atu keimah ka ruah ning ahcun a si kho seh ti ka duhmi cu party dang nih cun an ka uar lo ngai lai nain NLD hi thazaang kan chuah i me kan thlak i cozah kan serter i cuticun kan ram ah hin daihnak le ṭhanchonak hi a pahnih in ṭuan hau. Daihnak zong ai sal lai i ṭhanchonak zong kan kan khua ram nih a herhmi caah ai tuah lai ti kha van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Si si. La an an LD baya an LD nih zei NLD nih hin zei bantuk in dah phungram rem he a timh timi kha nangmah na sia ko ma kan pe piak la lo ta la zaangfah tein ma ka kha NLD nih hin phungram rem a timh tikah zei bantuk pungsan khin dah rem a timh timi te kha. Atu hi phunghram rem ning dan he phun thum um an ti. He ca ka rel ning ah mu. Phun thum le pakhat cu zei si ti si sin Hluttaw chungin rem si. Le atu ah NLD nih an i zuam le pahnih an rem ko kha article pahnih. Le adang a biapi deuh pawl kha pakhat hmanh ai rem kho lo. Cucun pakhat cu zei si ṭhan hoi ti si cun hi phunghrampi hi kan duh lo ti i hlaw ti a thar i ṭial si. Mah cu lam cu atu tiang ah tuah khawh ai tuah rih lo. Cucun pakhat cu zei si ṭhan hoi ti si ahcun atu NCA lam he mi hi se atu Union Peace Conference hi se le zei si ti si ahcun hiti hi zapi cio zong i ruahmi cu Chinram ah Chingku sapiuh hi ahodah si hnga tiah ruah tikah CNF si. Chin miphun a kan aiawh khawh tiah kan cohlan. Cu bantukin Kachin ahcun Kachin khi political party nakin vei lo KIA KIO hi Kachin a aiawhtu si ti si. Kaya ahcun KNPP Karen National People Party kan ti lai cu. Mah kha kha pawl khan si. Karen ka ti cu kayin. Le mah ca aiawhtu cu hriamtlai tu kha an si tiah ruah cio si. Cu ti bantuk ṭhiamṭhiam zong cun party zong atu NLD zong ruah tiah ka ruat i kha tikah NCA i bia ruah tikah hin hriamtlai mi nih ralkap nih hriam in hramhram in a kan uk caah tlangcungmi nih hriam in hramhram in a kan ukmi hi kan lak ṭhan lai timi timhtuahnak an neihmi khi kha tikah atu cu NCA lai cawng ṭha tein kan kuti ṭhan hna lai ramdaihnak kan ser hna lai tiah atu hi a karlak ah cozah sertu cu nu le pa bantuk khan khat lei kam atu Kawl ralkap le tlangcung ralkap kha a karlak ah mi hi si. Le mihi lam hi atu i daihnak lamthluan ah a biapi bikmi cu atu i NCA lam line cawng he a ṭha bikmi si. Hi hi nih hin phunghrampi zong he ai remh kho lai. Cucun atu ah tukum August ni 21 ah meeting ṭhutmi zong ah khan a tungtlangpi kha an van dih cang i an van i an min an thut cang. Democracy a dikmi do democracy ram ah kan ser lai i federal phung ning in federal ramkomh ah kan ram hi kan ser lai. Tlangcungmi atu ti khi vawlei cang leicung leitang thil chuak vialte hna hi hi ai tluk ruang tein hman khawhnak lam khawhnak hnga ding caah phung kan ser lai. Cuti bantukin mah duh paoh in i ukmi si loin mi zapi nih duhmi thimnak in a tam u teitu a sinak in pennak kan ser lai ti kha cu tahchunhnak ah tlawmpal te van peh ṭhan ta ko ning la ti. Wah khi atuah khi khi federal confederation a sin hmanh a phan ti bantuk ruah si. Asinain an uk ning khi tuak u ralkap pennak si ve ṭhiamṭhiam ko cu. Zapi nih me thlak i thimmi si lo. Mah caah kan chim duhmi cu federal ti poah hin democracy a dikmi democracy hi a um lonak um. Mah caah a dikmi democracy kan timi cu zapi nih me kan thlak i cu i a tam u me a hmumi nih khan a kan uk ding si. Ti ka van chim duhmi khi nan van theihthiam ko lai tiah ka ruat. Le mah caah cun atu daihnak lamthluan hi NLD nih zeitindah ai timh i zeitindah a ṭha bik ti si ahcun atu kan chimmi atu kan pi Daw Aung San Suu Kyi nih a kalpimi Pi Thawng Su Ngin Chai Ying la kha hnaset pin lung timi mihi hi lam hi kan ram daihnak lamthluan ah mihi lam lawnglawng hi kan miphun ramchung ummi vialte daihnak lam ah lam ṭha bik si ti kha van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Si kan lawm tuk. Le saza si kha zaangfah tein an LD nih zei bantuk lam dah phunghram rem a timh timi kong ah khan tlawmpal tein na van kan champiak kho ta la minute pahnih thum tein. Lawmnak tampi ngei. E atu a cunglei kum 2020 thimnak ah NLD nih cozah a ser kho lai lo an timi kong zong khan tlawmpal ka von chap chih lai i cun atu i phunghrampi kong zong cun keimah ka hmuh te ka von chim duh vun chim ka duh ve. Mi tampi nih tlangcung mi tampi zong nih thong le kum kum thimnak ah hin NLD nih cozah ser kho lai lo. Cucaah tlangcung party vialte he mahame kan tuah lai, alliance kan kan ser lai timi zumnak tampi an ngei. Cun zeiruang ah dah NLD nih cozah a ser kho lai lo timi konglam tu cu an chim lo. Mah kong he pehtlai in keimah ka hmuh ning vun lang te ka duhmi kan hnulei zong kha ca zong ka rak ṭial cangmi a um. Thong ni le kum 15 in kum 20 kar ah hin NLD nih cozah a vun kai tikah kum khat kum hnih chung kha cu misual miṭhalo an rak thlah hna i Rengkun khua chung hrimhrim hin ke Madei hmu e kho hmu e Damia hmu e khapai hnai e ti bantuk ka tam tuk ke mekuai chunak mo vawlei chunak kong te hna i hmun le hmun te hna chunak kong zong a tam rih ko. Asinain NLD nih kan dai tein upade tiah upade somoi timi kha dusa dusa ten a von kapi tikah mipi nih cu an kapi ni man kan thei lo. Kum hnih kum hnih tiang kha cu mi mi ṭhalo mi sual tampi an zuat kho rih an thlah kho rih. Asinain a kum thumnak chung an lut tikah motor car chung zong zongah a lenglei zongah damia hmu ti zong kan thei ti lo, kho hmu zong kan thei ti lo, Madei hmu zong kan thei ti lo. Madei hmu kan theimi cu Naypyidaw i Victoria ka ong ka si. Ka cu hramhram in amah nih buainak an kawmi ka si ko. A lenglei mi sawsawh sinah hin catluk in bawmhnak an hak an hak kho ti lo kan ti lai ta. That that lonak thil tuah ding catluk in bei kho ti lo. NLD nih tiah upade sumuji kha he cha avun kapi tikah tlawmpal tlawmpal kha avun tha deuh chinchin. E kum atu cu kum nga dongnak sang e kum thung kum nga chungah kum hnih cu anmah mi ṭhalo pawl kutang an um rih. Cun thong hnih le kum riat ah khan Kawlrampi a kon uktu zung vialte nawl a ngeitu a thuai thuai ochoyi usi ṭhana timi cu civil umnak paohpaoh zung ah nawl a ngeitu paohpaoh kha a tlaitu nawl a ngeitu an si i anmah vialte cu ralbawi zik nih a tlaimi amah nih nawl a pekmi lawng an si. I cu he pehtlai in kan hnulei zarh kan hnulei zarh Thantlang i kan fanu a thi lio zong ah minung tampi an lungfim lo i a thuai u choi u thana uktu pawl zong kha an mawhchiat hna. Mah an mawhchiatnak kha NLD santlai lo tiang in an vun chim sual. Mah kha thil a kal ning an rak lo caah a si. Ralkap nih Kawlram a kan uk. Cucu indirect in a thuai u choi u si thana kha nawl a pek i a thuai u choi u si thana nih kan mipi vialte nawl a kan ngei dih. Democracy a rak kan rak kan rak kai NLD cozah rak kai kan ti nain Daw Suu le Tamara U Win Myint nawl a ngeimi cu ahohmanh um rih lo. Ralbawi zik nih mah tin na tuah lai, mah tin na ṭhu lai, na dir lai, mah tin na chim lai a timi a nawl pek ning tiang nihin tiang he an um rih ko. Cu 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 thong hnih le kum 18 ah khan Ṭhuai O Choi U Chana cu Hluttaw pi nih ruahlo pi khan Tamara kutang ah khan amun thial tikah tampi lawmnak kan ngei. Ah ṭha tuk cang lai. A Ṭhuai O Choi U Chana he ramchung mipi vialte a kan uk ti nawl a kan ngeitu thil a kan tuahpiaktu an si caah a ṭha tuk cang lai, a ṭha tuk cang lai tiah ruahchannak tampi kan ngei nain atu tiang i a ṭuanmi paohpaoh a ṭuan O Choi U Chana i upa vialte hi president nawl tangah an um rih lo. Ralbawi zik nih nawl a peknak kut tangah a um a um rih mi lawng an si. E kan nule zong ca ka tial. A thuai thuai u chu i u si thana hi thong hi le kum 18 in Hluttaw nih president kutang ah a chiah cang nain an nawl ngeihnak he president nawl a si rih lo. Ralbawi zik nih cutin va ti u, cutin va tuah u a ti ning ten um rih lai. Atu i kum 40 kum 50 karlak ah u chu yi thana a tuanmi upa vialte pension an lak hlan chung cu NLD president ta zong an um rih lo, aho kut ah um rih lo. Ralkap uknak tangah kan um rih timi hi kan hngal ding ah vun chim ka duhmi si. Mah caah mipi nih kan mawhchiat sual sual hnga lo. Atu Ṭhuṭhe Uchi thana zong hi pension an lak hlan chung cu ralkap nawl chungah um rihmi kan si. Kanmah zong hi ralkap a kan uk rih ko. Indirect in ukmi kan si rih timi kha mipi kan hngal ding ah pakhat vun chim ka duhmi si. E. Ka bia vun sau zong ah ngai ruat zia ka thiam law. Mah nih hin NLD nih thil a rak kalpi ning he chiatnak hlan in ṭhatnak lei tu kha a vun pan tikah ralbawi zik he an hangam ti lo. Mah ning si ahcun NLD nih kum nga chungah mah vial kan ram chungah ya upade sumoye rak tuah khawh ahcun kum hra a pe ṭhan ahcun kan ram ah hin ralkap nawlngeihnak zong a dongter ko lai. Kan thil tuah khawh ning zong he kan duh ning kan cawlcang kho ti lai lo. Ria upade sumoye hi a vun fek te lai i kanmah ca zong ah ralkap ca zong ah nawlngeihnak a niam chin chin lai a dong a dong kho men mi si ti i aa hngilh kho ti lo. A lungre thei cucaah zeidah tuah kan ti ahcun kan hnulei zong kan tial cang. Atu i USDP ralkap party USDP ah alliance tuahmi cu party 29 an si i USDP he 30 an si. Cu 30 le tukum chung i August thla ni 15 i meiphe meiphe party nia an timi ralbawi zik he a tongmi party 34 pawl kha Mahamei timi cu a herh ahcun an fanu le man hmanh ah aa pe khomi aa co khomi an si. Meiphe party timi cu a herhbaunak paoh ah kan rel ti lai, kan ceih ti lai. Hmunkhat te ah khua kan khang ti lai. A herh ahcun kan ei ti lai, kan ding ti lai timi kha meiphe party si. E, meiphe party 34 le Mahamei party 30 phone in a chungah Ralbawi zik nih a duh ning khan thil a tuah duh nawlngeihnak a duh. Mah ca kha an thluak i an tuak i tukum zong hi ralbawi zik nih tamara a tuan kho a si e timi te hna bia kha a chuahmi si. Upade zong um lo, zei zong um lo. A zei ruangah dah ralbawi zik nih tamara cu a si kho lai timi zong kha tampi khura ding si. Cucu an duhnak cu amah party 74 nih hin an lungthli in zeidah an tuah ahcun nangayi pariye political tactics timi hi an hmang. Tukum hi NLD a tei kho ti lai lo caah tlangcung party vialte mahami a kan tuah te lai tiin order kan phian lai i NLD ca zong ah a tha dennak siseh law tlangcung party zong caah an ṭhawnnak siseh law cu nih cun NLD ṭhawnnak kha a rawk a hrawk lai. NLD tha a der te lai. Cu tikah cun tlangcung mi le party dang kan ṭhawn lai i cu khawh cun amah lawng a dir kho taktak ti lai lo timi kha pariye kha an hmang caah ah tukum he kan thluak kan hmang ah ṭha lai. Kum songah NLD a tei kho ti lai lo tiin thluak hmang usih ti khan upa pawl kha an ti i zeidah ho le ko dah an i bochan i mifim pawl an hmang hna kan ti ahcun atu i Kawlram i mifim mithiam an timi minthang pawl saisia pawl zong ah zei pawl panyashin kan timi U Ye Thut, U Chaw Win, Dr. Ngun Cung Lian, Bobo Chaw Ngei, Dr. Nezin Lat, Pado Ma Ngei Mau, Dr. Tete Khai ti mifim mithiam pawl he an hmang i anmah hi policy kan phianter lai. Anmah nih hin tlangcung mi zong an that ṭhawn awk ding caah nan party cio in ṭan cio u, tha pek cio u. Tukum hin nanmah caah van ṭhat kum si. Nanmah caah cozah tlai khonak lam um timi forhfialnak kan ngei te hna lai ti thluak an tuah i mah tein Kawlram ah hin tlangpar lei te hna lamhla vialte cu a cozah nih cozah a kai kho ti lai caah kanmah party hmete zong maham kan tuah lai i kanmah zong cozah kan tlai kho lai timi tiang khua an ruat. Khuaruahhar ngaingai si. Cozah a tlaih ti cu mipi nih teinak a hmuh zong ah khan ka pa kha hmaan khomi si. Teinak hmuh zong hmuh lo zong ah kanmah party zong he maham kan tuah te lai timi ruahchannak te hna ngei tiang i an hlenmi bia a si. A taktak ahcun ralbawi zik nih a thinphang caah mah tung i a thluak hmaan i political tactics a hmang i mah tiang thil kam si. Biatak te si ahcun NLD nih zeihmanh a denak um lo. Amah ning te um ko. Tukum hi party tampi an dir caah NLD caah a der lai, a sung deuh lai timi mi tampi nih ruahnak an ngei. Zeihmanh mi party tampi si lo. Kan hnulei kum an thimnak an tuah le zong ah party 90 cung cu a tuah lengmang si ko. Tukum zong hi nizan nizan kha UDP kha an hrawk i party 91 a si ko. 1990 in nihin tiang hin party 90 cu cu thimnak ah lut thluahmah si ko. I tukum ah Kawlram chungah party tampi an chuah caah NED ca an tlawm deuh cang lai timi hi ruahnak menmen a si. Cucu zei ruangah si ahcun NAD cu amah ning te amah le hmunhma amah le tain le pini ah khan hmunhma a lak ciami NAD si. Cu anmah NLD minung chungin party thar an chuak. Biana ah PPP Dr. Tete Khain party te hna Kokuzi party te hna kha an vun chuak. An vun chuah tikah mi tampi nih anmah nih an chuakpi lai i party tampi MP tampi an hmu lai i NLD a sung lai an ti. A si lo. Party an tam deuh ruangah minung tampi hmuhnak a si lo. U Ne Win fapa ve nih Ne Win nih a chimmi cu party tam deuhmi cu NLD caah thathnem deuh deuh si ko ee a ti ve. E keimah nih ka chimmi cu party thar an chuakmi he NLD minung he um ti loin hmunhma dang khua dang ah khua thar patlak hna sehlaw MP thimnak an tuah ahcun anmah minung nih an tei khawh. Cucu hmaanmi si. Khua thar patlak ṭung lo i MP minung chung i anmah minung rak ummi cu MP teinak cu cuzat me cuzat a ngah ahcun MP a tei ti si loin MP aa cuhmi tampi lakah tam bik a hmuhmi me pakhat nih a tei ahcun cucu teitu si ko. Mah caah zeikhom zei bantuk in party tam zong ah a tam bik cu NLD hi an si ko lai i cucaah NLD nih hin tukum zong hi a sung hlei lai lo. Cucaah cu kai ṭhiamṭhiam ko lai. Atu i page thawngpang zong khan nan hmu ko ka. 50 le 2015 lio ah 70 yakhainung 70 cu an tei ko lai tiin ke beine ke hoking an chuak i tukum chinchin cu be ah covid ruangah hin tampi an kai lai. Mah caah 71 79% man nih tei khomi si ti tiang in minung mifim pawl nih khua an ruahmi si. Mah caah zei bantuk a si zong ah NLD nih suzah kai lai lo timi cu thluak in tuaktan mi lawng lawng a si i zeihmah nih source um lo amah ruangah kha si. Mah caah NLD nih khan teinak cu a hmun ṭhan a hmu ṭhan hrimhrim ko lai timi hi keimah pumpak zuamnak a si. Cun NLD nih zei lam in dah phunghrampi a rem lai timi ah khan atu kha Siakop nih khan a vun chim i phunghrampi remnak hi pathum a um ti cu nan rak chim an thei cio mi si. Hluttaw ah remnak pakhat, pahnihnak ah a thar sernak, pathumnak ah NCA lancawng in ti ka si. I keimah ka hmuh ning hin ca ka tim zong nan hmu lengmang ko lai. Khi hriamtlai pawl le khi party hruaitu pawl an duhnak cu NCA lancawng cun Pyidaungsu Ngeinchain conference le kamen hma kan lak ahcun lam a kal rua timi hi an ruahchannak ngan ngat ngai ngai mi si. Asinain keimah ka hmuh ning ahcun a lenglei hluttaw pipa an timi NCA lam lei zong he kei cu ka zum tuk lo. Ralkap nih ani hin tiang a dirpi mi cu a zei bantuk agenda an rak chuahpi zong ah 2008 agenda le lengmi pakhat hmanh a duh lo. Pakhat hmanh leh khan duh lo. Kanmah kan ruahnak cun mah agenda hi kan lutpi lai, NCA an ce lai, a ṭha te ko lai, kan tei te ko lai timi hi ruahchannak tampi kan ngei nain atu i ralkap nih Ngeichai ngila khang kai ding ah ralkap pawl an rak thlahmi kha kan va hal lo lawng te kha si. Thaizing khi Ngeichai ngila khang ka kai lai, thaizing khi NSCA meeting kai lai a timi ralkap bawi pawl kha zan ah pakhat hmanh khuan ruat lai lo. An lungre theihnak pakhat hmanh ngei lai lo. A phung menmen i bei kha tayo song menmen khan rak chuahmi si. E an duh lomi bia rak chuah ahcun cucu a lengmi si rak chim hlah u ti lengmang kha si tikah keimah ka hmuh ning ahcun NSC lancang zong hin thil a fawi lai lo. Rem ding cu a si kho ti lo. Nikum kha Hluttaw chungah rem ding an ti i a ngah ti lo caah tukum zong he NLD a kai ṭhan ah kai ṭhan tikah rem ding kong hi cu an tei ti lai lo. Cun NCA lancang le a thar suainak kongkau ah hin tam deuh cu khua an khang lai timi ka hmuhnak si. Keimah ka hmuhnak ahcun NCA lancawng lei nakin a thar he a thar phunghrampi thar ser khawhnak lam hi atu ah NLD upa pawl nih an lungthin ah tam deuh um lai timi ka hmuh ning si. NCA lei in ralkap nih zeihmanh zei a rel lo ning hi NLD upa pawl zong an khal ding si. An lungdong ngai ngai ti. Tayinta party Tayinta khawsang pawl zong an lungdong ngai ngai te. E tukum ah hin keimah ka hmuh ning ahcun ralkap nih zei bantuk a si zongah hluttaw le cozah kami hluttaw le mipi mipi karlak ah hin a thar suainak a thar sernak lam hi a pakhatnak ah an ruahnak le timhtuahnak an ngeimi si rua timi hi remnak kongkau he tlawmpal keimah ka hmuh ning le keimah ka ruahmi vun te ka duhmi si tam ka lawm. Atu he naizi pakhat le minute 20 bak kan ruah cang le. Minung pakhat nih minute pasarih pariat hrawnghrang deuh te khan na kan chim piak kho lo. Vei ah kan caan kha a van tawi deuh hnga. Le vei ah uro kha mah zawn NLD nih zei bantuk lam in dah phunghram rem a timh timi te kha nangmah nih te kha ma kan chim ve ta lo. Timhnak cu an ngei ko i timhnak an ngeimi belte hi practical cia lam ah timi belte cu kong dang va si lo mu. Kan chim bantuk kan Hluttaw hi a lam pakhat a rak si tiah kan ti na tiin kan hnung naite i phunghram remnak ah khan cun result min nih khan langhter mi cu Hluttaw sin nga lo ti kha a si kho lo ti kha mipi nih kan zumh cio mi ci si. I asinain phunghram remnak ah hin Hluttaw hi zakhat ah zakhat san an tlai lo ti ding si lo. Phunghram remnak ah cun NCA pakhat bang zong a si kho fawn lo i Hluttaw cu ai tel hrimhrim hau. Zeicahtiah NCA ah hnatlaknak kan tuah mi zong khi Hluttaw ah chuahpi si te ko lai cu mu. Cun Hluttaw hnatlaknak tel lo khan si kho fawn te lo. Le kei chim duhmi cu Hluttaw hi a herh ve ko. Natein Hluttaw pakhat pi lawng phunghram ai lamh kho ti lo ti kha cu zapi hngalh si. E tutan ah hin kan pi Daw Aung San Suu Kyi nih hin remdaihnak NCA lam hin vei ah phunghram remnak he a lam um cang ti hi a tam deuh cu a hmuh ve. A hmuh ve practical ciah te hnga maw timi khi cu um ko rih si law. Phunghram hi zeiruang dah aho party le aho minung ca zong ah thla remh a her kan ti si si ahcun hi vialte zong hi bei he aa pehtlaimi si. Ralkap lak rianṭuannak le phunghram lak rianṭuan a harnak kha van langh khunnak te si. Ralkap zong nih biacha a duh ah maw duh lo ah maw vaya phunghram ruangah phunghram ningin ti lengmang si. I a dang zong nih bia kan chim kan rel kan tuah lan tikah phunghram ningin ti lengmang si tikah aho party ca hmanh ah rian kan dam te kal kho lomi ka si. I keimah nih kan hnung te han ca ka ṭialmi cu NCA minthutnak hi Tingsing cozah chan ai thawkmi si nain Tingsing nih hin remdaihnak hi cabuai cung i khiti khin va ceih lengmang le phete le phuvom tuanbia chim bantuk khin tuanphung chim khin chim lengmang lawng ka duhmi si. A taktak in le tuin pek rak kan duhmi le za za ve hnatlaknak timi tuah rak kan timh piakmi si lo ti hi keimah ka puhmi si. Zeicah ti si cun nihin ni ah hlanlio ralkap bawi pawl le thil tuahmi ṭhalo vialte kha kha hna minung an thi dih hlan lo. NCA min thutnak kha a tlamtling kho lo tiah ka ruah. Taninta cung ah siseh, miphun dang cung ah siseh, ningcang lo khua khang mi a cawlcang mi hna ralkap vial bawi vialte an dawng tein pension lo nga lo an thi dih lo ahcun Vaya NCA min thutnak kong he pehtlai siseh, tlangcung mi nih kan hal duhmi, kan duh herhmi i pek hna zong siseh, NCA hi za za a tlamtling kho lai lo tiah ka ruah. Zeicahti si ahcun kan chim si si ahcun democracy taktak ram ahcun ayi palhnak ruangah sualnak ruangah ayi zut te hna hi a nauh cia ti a tlai tim lo cu. Kum zahnih zathum a rau cangmi zong kha a hmuh phun i kan cuai khawh a si. Cun nihin ni ah a luancia ralkap thil tuah ning vialte bawi vialte hna hi ramleng sipuazi ramchung tangka hmannak kong ah siseh siseh ban tuah ding dan matat ding minung hi an tam tuk cu tuten a mu hi vialte hna minung hi An thi dih lo i hiti an um ve ko ahcun NCA ah kan hal lengmang mi ka he tiah kan nawl lengmang mi hi practical in kan pe ngam tak lo. Ralkap nih an duh bak lo a kan kham peng ko la. Tiah asinain hiti a kan kham ruangah NCA kha vaya a santlai lo tiah kaltak awk ṭha lo. NCA lam kan nawl ṭhan ko lai. Cun hluttaw lam zong nawl ṭhan ṭhin a hau ve. A lam tin phunghram remhnak cu. Cun hi NCA lam lawng le hluttaw lam lawng hin phunghram kan remh lai ti hi cu a si lai tiah ka ruat lo. Lam dang hi kan pi Daw Aung San Suu Kyi le party nih an kawl hrim tiah ka ruah. Lam thar zong kawl lai i lam thar dang a chuak ṭhan te ko lai. Cu zong nih a tlin lo si lam thar dang kawl lai cu lam thar ning cun phunghram remnak an nor te ko lai tiah ka ruah. Tutan ah NCA lam lawng hei ti bantuk hluttaw a lam lawng ti bantuk hi cun ai rinh la tiah ka ruat lo. Lam thar phunghram remh khawhnak a simi lam paoh a dap thluahmah ko lai ti hi keimah nih ka hmuh ni si. Cu ruangah Daw Aung San Suu Kyi le NLD cung zong ah hin kan hnabei sei pengmi cu NCA lancawng le hluttaw lam lei in an tlinh lo zongah lam dang an ve an dap ṭhan lai i phunghram remnak cu an tuah khawh te ko lai, an ngiar peng ko lai ti khi ka hmuh tikah hin keimah nih za za NLD le Daw Aung San Suu Kyi zumh ngamnak ka neih khi si. Le keimah ka hmuh ning ah cun a tlapi in NCA in ruahnak an nei lai tiah ka ruah. Cu hnu ah Hluttaw hi hlan ah cun Hluttaw kha first priority an chiah mu. Atu ah NCA hi number pakhatnak an chiah lai i Hluttaw lei hin cun number pahnihnak hrawnghrang a si hnga. Lam pahnihnak mu a pahnihnak lei an chiah cang hna le NCA hin biatak pi an nor ko lai nain NCA lawng zong a si kho deuh lai lo si keimah nih ka hmuh ni si. Asinain ka bia kan fun ta ning law hi NLD nih hin phunghram remh a timh bak a timh na a timh i NCA lancawng a remh lai i hluttaw lei zong an ngiar ṭhiamṭhiam lai i cu hnu ah a dangdang lam a onnak lam paoh in pe phunghram cu remh a timh ko ti kha keimah nih cun ka hmuh ning si. Tampi ka lawm. Aw a cheu nih cun mah kha kum thong hnih le kum 15 thimnak ah khan phunghram rem kha mipi kan kamh la kan hlen ti bantuk nak kha an chim pah le an hlen hna ma si ma zeitin dah si ti mi zong kha si kan ma kan thenh ta tu lo. Kei cu a kan hleng te ka ruat lo i cozah tlai lio mi si tikah an nih hrang ah cun rianṭuan an duhmi cu an duh ah a hramthawk te an ṭuan ko lai, a duh le dongh lei an ṭuan ko lai cu mu. Khakha a ṭaihkhan party nih bia i dohnak i soisel duhnak te thinlung ruangah kan hei lakmi si ko le nawl ngeitu cozah nih cun phunghram maw zei bantuk rian ṭuan lai zongah a duh le a dih lai te kum dih lai maw kum lai ah maw kum hramthawk ah maw ti khawh phung si ko e ka ruat lo. Anmah cozah an tlaih lio si ko anmah le an caan aa rem lio te ah vei ah an ceihmi kha ṭha ko tiah ka ruah. Si. So Jacob te ma kha an kal hlen na si ma kum le chung lawng ah hin cun a tawi deuh lan rem khawh rih lo si nang nang le na hmuh ning si. A kan hlen ti an timi kha cu a ṭaihkhan party nih an timi si tiah ka hmuh. Le khi keimah i ka hmuh dan ahcun remh ding ti he chet an zuam an zuam an zuam i min thlak le hluttaw chungah min thlak tikah khi 75% over a si lawng ah mah khakha i thlen khi thlen ding kha si cu mu. Mah mah zawn kha ta khan men thlak tikah atu amyotami le disable kha mah kha cu 78 hrawnghrang si le ai thleng kho. Adang cu 60 hrawng 63 point hei ti hrawnghrang lawng kha si le pakhat hmanh ai rem lo. Mah cu an kan hlen ti cu a si lo. Mah kha kha khat lei kan hluttaw chung zong an zuam timi kha pakhatnak. A pahnihnak ah NCA lam khan an tuah ṭhan le nai ahcun atu kan van chim cha khan atu Union Accord ah a lut cangmi atu August ti la te asala July August August ko te August 21 i tlangcung mi nih min an thutmi Union Accord ah a phan cang. Zeitluk cun NCA Union Peace Conference ah min an thut i Mah cucu Pi Thawng Suh Hluttaw ah mah min an thutmi kha an kuat i hnatlaknak an tuah. Mah kha Union Accord kha ahohmanh nih remh khawhmi si ti lo. A nung cangmi si. Pehzulh ding si. A ṭuan lo timi kha a ṭuan ko ti kha kei cu ka chim ngam. A ṭuan taktakmi zong si. Cucun atmi hi an tuahmi zong hi kei cu ka zumh. Ka van peh ṭhan ta lai. Atu ah atu NLD nih hin declaration a tuahmi hi zei kan ti lai cu pahnih mi online khan phu mi pe su timi cu teinak thantar tlinternak hnga ding caah me kan pek hna lai tiah Rengkun ah khan a cheukhat Jongta khi ṭekatu siangngakchia pawl nih khan me le a cheukhat civil society nih hin me pek lo ding si tiah kan ram hi zeihmanh zong ai hlei ti lo ca me kan pe lai lo tiah bia chimmi an um. Kha nih khan me pe ko hna si kan ram thlennak hnga ding ca hin ti kha duhmi si mah ca me pek sawmnak si. Pahnihnak ah democracy hmankai i NLD ku duh me pe a ti i a dikmi democracy hmuhnak ding caah NLD ah me kan pek ti kha a tlangpi si. Mah chung ah khi a chet pathum ṭhanmi cu Dayinta ayi ne Pidwing Chan yi atu ka chim lengmang mi tlangcungmi pakhat le pakhat kar i a khui i kan sunghmi khi kha hmuh ṭhan viar ding i le kan ram i dohdaihnak ummi vialte hi dai le rem te le lawm tein hmunkhat te ah innchungkhar khat in khua kan sa ṭi lai timi kha atu ah a kalpi mi si. Pakhatnak mu. Ma cucu a tuah khawh fawn lai ti zong ka zumh. Nain a tuah khawh lai ti tikah amah lawng nih tuah awk ṭha lo i atu i tlangcung hriamtlai zong kha an lung an ṭhumh hau i ralkap lila hriamtlai zong kha an lung an ṭhumh hau. Anmah pahnih nih an lung an ṭhumh lo cun ai tuah kho lai lo. Mah kha an lung an ṭhumh hau ti kha van chim ka duh. A pahnihnak ah Sithmandaw Democracy Federal Pithawngsuh Phit Thwin Semi Phoihsi pung a chekha upade pawpaoh hi a thar ṭial zong si kho, a remrem zong si kho. Democracy phungning bantukin federal pennak kha kan ser lai. Mah cu phung cu ka ser ka serchuah lai ti si. Le nai ah khan um, Pine a chekhang upade timi le Pine phoihsi pung a chekhang upade phoihsi pung timi ai tel le tel lo ruangah sakulung a tung hung kha awk i donghnak ah an hnon i ani hnu ah cozah thar a kaimi nih pehzul ṭhan te hna seh ti si. Mirang caah cun state constitution ti si ko. An ṭial tikah ai tel maw ka ti hna tikah upa pawl ka hal hna i cuticun si ko ti si. Nain mah cucu hnatlaknak ah ai tel rih lo. Mah cucu khi um ding in kan ser lai tiah atu ah NLD nih atu ah a kalpi mi si. A tuah khawh lai ti zong ka zumh. Cun hnu cun pathumnak ah ECT tek khan me mi lungchung phumphio tu tei hi caan sau a nguhmi a himmi ṭhanchonak a fekmi a himmi ṭhanchonak kan ser lai ti si. Mah khakha good governance policy influence tiah atu i kan pi mi Su nih a chimmi pawl khi good governance policy influence timi cu anti corruption zeitluk in dah an doh i rianṭuantu upa pa hi zumhtlak lo a simi cu rian phuah thluahmah ko hna. A phuah hna ti tikah kha nangmah khi ve lo ṭhutsa na tuah lo cun tazacuai nai huah lai i thong na tla lai hi ti khi si ko. Ah khan ṭhutsa ṭin duh lomi cu ah tadi tare ṭai zong cu theih ko kha. Ṭhutsa ṭin duh lo le check le thong thlak ko. Cuti bantuk in rian in dinhter mi tam tuk an um. Atu khi Chinram zong ah khi nan van theih pah ko lai. An rian khan an dinhter ko hna cu. Mah cucu atu i a dikmi ṭhanchonak caan sau a nguhmi a dikmi ṭhanchonak timi cu bak kha si. Kha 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 ning khan minung cucun pakhat cu kan lung khi atu lai khi Laimi lawng hlah Kawlram mi zapi hi ralkap pennak nih kum 70 hi a kan ciah tuk cang i kan rawk cikcek. Thil ṭha kan tuah lai kan ti hmanh ah hlaphuahtu nih ṭhat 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 kai tim ah ka sual chinchin e ti bantuk khi kan lo. A ho cio paoh zong he kha tik khan kanmah tein mah ti khan lairelnak kan ti nain kanmah le kanmah hi kan i zum hna lo. Kanmah le kanmah hi hmunhma kan i cuh hna. Kanmah le kanmah cungah khan kan i leirawi hna. Khoika paoh ah si dih ko lai. Mah cucu khi a dikmi ṭhanchonak timi kan lungthin put kha remh a hau. Kanmah le kanmah kha mi zawnruahnak, mi cung i zaangfahnak, dawtnak timi hi kan neih a hau. Mah cu thil nih cun thlennak taktak, a dikmi ṭhanchonak timi hi chuak lai. A cheukhat cu atu NLD ah vunci cheukhat cu ee ei hmur tuk cucu e kha en ti. Khoi khoika dah ei hmur ti le theih awk ṭha lo. An thei kho lo. Mah cu ei hmur si lo. Sinain rianṭuantu nih lungthin tak tein miphun le ram caah ṭhanchonak hi ka ṭuan awk si ti kha aa neih i dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak, mi cung i ṭhathnemnak, miphun ca i ṭhatnak kha biatak te lungtak te a ṭuan si si ahcun cu nih cun atu kan chimmi caan sau a nguhmi a fekmi ṭhanchonak cu kan tuah khawh lai. Mihi hi NLD party nih a chet pathum ka chimmi hi a kalpi i cu zong cu a tuah khawh lai tiah ka zumh caah mah kha biatak tein ka chim ngamnak si ti kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Cun vaya uro kha van an hal ta ning le te. Media journalist dirhmun in NLD nih teinak a hmu lai maw cun party songkuan hi an i cuh cang si kaw 2020 thimnak ah hin vaya zeitin dah na hmuh ning si? Tampi ka lawm. Atu tuan deuh ang kan van chim pah cang na ti. Tuan deuh Hakha peng lei ti bantuk Thantlang peng lei khuate te keimah pumpak i khual ka tlawnnak ka zoh ning ah hin cun ka rak tlawn lio ah hin cun Chin State level in kan chim si si ahcun Daitlang ah cun a kan chia kho men pumpak an zoh mi an um mu e independent le pumpak a minung in me pek rak ti mi an um a party in pe mi ti bantuk an rak a then tikah kan van tuak tikah khan a sung kho ko sinatein biatak tein thazaang kan van lak ṭhat tikah Laitlang zong ah hin NLD hi kan van ṭhawng thluahmah ṭhan. E cun hihi NLD nih teinak a hmu la maw timi hi cu vei ah teinak cu a hmuh zei bantuk yakhan hnung tiang dah a hmuh timi le a luancia kum thong hnih hlei ngai lio a hmuhmi percentage le tuten a hmuhmi percentage hi zeitluk in dah a thlau timi khi cu ka chim lai lo a thlau lai timi khi kan chim rial ma tin teinak hmu kho la ma hmu kho lai lo timi kong si ko jan ti a hmu kho lai a hmu hrimhrim lai i thong hnih le hlei nga lio bantuk landslide bantuk tak a tei lo zongah cozah form khawhnak tiang hin cun vaya olten teinak keimah nih ka hmuh khawh mi si. Cucu ka chim cang bantukin cozah form kho lo tiah mi tampi nih a rak kan timi hi zeidang ruang si lo. Party 92 an i pe cang ruangah khan NLD vote ai ṭhek dih timi hrawng hang ti kan rak si. Taktak le ngai NLD percentage tuak in a cak cem po nih cozah ser si ko lai ca khan party zeitluk tam an NLD pima party simi ahcun vote cu tam deuh cu a kal hrim ko lai. I hi kong hi September thla ni hlei 26 a rak ṭial cang. I nai te ah chim ko si kan pa Richard Zatu ngai ngai kong a bi taktak mi man a luan cia thla pi Muko magazine ah ca rak ṭial mi cu NLD cozah nih maha tuah lo cun cozah ser kho lo ti bak an ca rak ṭial. Nai te ah September thla 2020 chungah Muka magazine chuak ah ṭial ṭhanmi cu ṭha te ma zoh le NLD nih hin cozah a ser hrimhrim ko lai ti kha amah liang nih Muko magazine bak van chuah ṭhan cang. i kan pa le mifim mu NLD cozah NLD cozah tlai kho a rak timi hmanh nih khan atu in cozah ser khawhnak lam kha fiang tein king kana mak van tuak dih a hmuh ve mi si le kei chim duhmi cu nihin ni ah state minung cawlcanghnak kong dihlak kan van zoh tik Malan van dir pa e. Na lan na lan kha a van tlau tu he. Line line that si. A lan kha van tlau. Ui ro. A lan van tlau le tu he biadang ah lan kan van ke chung lai. A lan tha mi van chuak chung ko tu lo. Maka Sakom nangmah nih khan va kan pehpiak ta law ma kha media journalist nih khan NLD nih teinak a hmu lai maw? Party khan tam tuk caah khan mu maka kha zumh um lo an ti pa party nih hin paya NLD lawng kha chut lo ti cu keimah ka hmuhnak khan mu party dang ta zong khan a ṭhih khe ve ko NLD lawng cu ṭhih khe tung lo timi kha nangmah tein va kan hrimh ve ta law. 90 election lio ah khan party 60 leng um le cu ah hmun zali le hmun hra ma si kha i cu si le 390 ah NLD nih tei le ta tipu kala le adang party hi pakua hra rawk si. Okay. Atu i Kawlram i politic ta dang kha van chim ka duh mi si. Kum thong hnih le kum hra kha party 20 hrawng hrang si. Atu kum 2015 kha party 96 si ruak ti. Ma cu um le teinak a hmumi hi Pitu Hluttaw le Amyotha Hluttaw a zapi fonh ah hin party pasarih pariat hrawng si. Le Pine he zapi fonh si party pakul hrawng hrang si. Uk dang kha ka van chim duhmi pakul hrawng hrang te mah hmanh kha a tam hmanh tam leng ka chim rua ka ti. Le mah caah cun atu zong hi 92 an van cu i teinak hmumi party he pakhat hmanh teinak hmu lomi party an um te lai cu. Teinak hmumi party hi pakul hmanh an tling te hnga maw? Cun pahra pakua hra zong si khawh si cu. Sinain makha teinak hmu ding party kan timi tu cu kanmah i me khat te kan neihmi cio te kha kanmah le kan zumhnak te ah me kan thlak i kan thlak i teinak kha a hmumi kha si, a si tikah kei nih cun NLD kha ka vote ko lai cu dang party kha ka vote lai lo cu. Kha bantuk khan a si lai i a hmumi kha um, atu a luan ciami tuanbia ning in kan zoh si si ahcun NLD nih teinak a hmuh lai timi kong kha khi khi atu kan ram sining kong he pehtlai kan ka chim ngamnak si. Le atu tuan deuh kan chim ca khan nelrawn ahcun atu hei ti ko usih law aho cio zong nih khin Kawl a dang vei lo paoh nih aho thlam in na pek lai ti hal hna le NLD an ti dih lai. Tlangcung ah khan miphun party kha pek ding si ti si tikah atu tlang khi kan lai kan Laitlang ah hin Pitu Hluttaw le Amyotha Hluttaw kan nih nih thutdan khi kha va kai u tiah meeting kainak nawl kan pek khawhmi thutdan 11 Amyotha Hluttaw pa 12 Pitu Hluttaw ah sorry um, Pitu Hluttaw pakua zapi fan ah 21 thutdan 21 kha kan pek khawh mi si. Acu hmanh cu kei nih me ka pek khawh dingmi hi minung pathum lawng si caw. Khan ai fonh tikah Laitlang zong ah hin atu ding i kan zoh si si ahcun kei online ah kai tel caah Laitlang zong ah hin a tam u nih NLD nih teinak a hmuh lai ti cu ka chim ngam. Result zong chuak te lai. Takha ka chim tik khan a hmuh lai ti kha ka zum. Mah cu bantukin a luan ciami caan thil sining kan zoh tikah Tahsang nya kha kum thong hnih le 90 kum election lio ah khan NUP nih thutden kha pakul hrawng pakul ma si kha zali hrawng ah khan pahra si sorry thutden rak hmu. Cucun NLD hi kum 2012 Ciaphet Yukupue 13 kan ti la cun Ciaphet Yukupue ah 42 pathum hmunhma ah ṭhutdan pakhat kha midang nih an hmuh. A dang paoh cu NLD nih hmuh dih ṭhiamṭhiam. Kum 2015 thimnak a van si ṭhan le ṭhutdan 40 hi Cingkhai nih hmuh i a dang 390 kha amah nih a hmuh ṭhiamṭhiam. Hi ṭha te ti khi van zoh ṭhan. Naita ciap yuk hlei riat ah ciap yuk hlei sari ah ciap yuk pui hlei riat ciap yuk pui zong ah a tam u teinak a hmuh ṭhiamṭhiam. Mah caah thil sining ṭha te kan zoh si si ahcun kum 20 election zong ah hin NLD nih teinak a hmuh ko lai timi kha keimah i ka hmuh ning analysis ka tuah ve ning si ti kha van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Makha nan zumhnak kha a van a khat dih ko. Le vaya pakhat question ti mu. Mah te chief minister thim khawhnak phunghram thu sector one hi mu. Vaya saza si nangmah nih khan na hmuh ning te kha na kan chim kho ta hnga ma? Question na A zei a zei ni ti cu? Mah te chief minister timi thimnak kong phunghram 261 kha nangmah na hmuh ning kha kan chim ta lo zaangfah tein. A biapi ma biapi lo timi kha. Minister Chin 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 State Minister ma? Oh. Se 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 Chin party oh Chin State. Oh. Oh, le la. A biapi ma ti a tawi deuhnak te khan va kan le zaangfah tein atu hi. Ka lo ka lo. Nazi pahnih deng mang ka kya cang la. State ah cozah ser kho ding hi kan chim ciomi bantuk khan NAD party nih pakhat a tling ahcun Chin cozah cu tling khawh a si ko. Amah kha Chief Minister ah an ṭuanter lai i President nih nominate a tuah lai i a palnak a sualnak a um lo ahcun amah kha confirm ding si i Chief Minister a si hnu cun a lenglei mi paohpaoh kha au i cozah cu tlaih khawh a si ko. Kanmah Chin State kongkau ah kan chim ahcun. I mah ka khan a laklawhnak cu cozah timi ah hin Hluttaw ah khin dihlak ralkap paruk he cun data thimmi 18 he dihlak 24 an si tikah cozah kha cu cozah NLD nih khan a tlaih ko zong ah khan Hluttaw lei ah khan Hluttaw hi cozah zohfeltu si. Cozah nih a tuahsernak le a thil tuahmi vialte hi a ṭha ma ṭha lo a duh lomi si ahcun kha a palnak kawl i a rian kha chuak ding te hna a rian phuak ding ti bantuk te hna kha Hluttaw nih zohfel kha a rian a si tikah kanmah Chin Chin State Laitlang khi siseh law pakhat pahnih te tling lawng khan a za lo. A si khua ahcun a tlawm bik ah NLD nih MP pakua hi tlawm bik ah cheuthum ah cheukhat nakin tam deuh kan ti ahcun cheuthum cheukhat cu pariat a si i pariat tam deuh cu pakua a si. A tlawm bik ah kanmah Chin State ah hin NLD nih MP pakua kan tling ahcun Hluttaw zong ah teinak kan ngei lai, cozah zong kan duh nin ka pit khawh ding si. Makha biapi ngai ngai mi si makha upa pawl a thei hngami caah cun makha fakpian khuaruat ding si. Mah ca kannih Laitlang zong khi NLD nih kan tei ko lai timi cu hnangamnak cu kan ngei ko. Nain a teh khan le kha tam deuh an rak si sual ahcun Hluttaw ah khan kanmah NLD nih duh ning in mah kha poi ngaingai mi caah khan atu a caan um lio ah hin he a hmun ma lei in tuanvo ngeimi pawl zong nih heseh tiah kan NLD chung in tlawm bik ah pakua pakua nakin tam deuh MP khi nak kan hmuh khawh ding khi a si chin mi caah mah ni khan tuanvo tha ten rak la u law cozah tham cu pakhat pahnih tling zong ah khan bahu le NLD si hnu khan cun khi Chin State khi cu pakhat pahnih a tling hnu khan cun cozah ser nga ko. Asinain pakhat ummi cu kanmah ayata lei in minung 18 thimnak lu si i cu 18 chungah cun kanmah kannih NLD nih pakhat hmanh kan tling kho lo teinak kan hmuh kho lo si ahcun a lu lu in automatic in tam deuh a hmuhmi party nih kha bei kha cozah kha tlai ding si ko. E minung nih hnga chung ding cu ralkap party ralkap MP cu paruk cu ready in um cangmi caah khan ralkap nih atu i mahami aa tuah cangmi pawl USDP le cun khi atu i CND te hna khi tam deuh an tling ahcun ralkap nih amah a duh a duhmi kha Rabawi Zik nih a duhmi kha Chief Minister caah thim lai i kan nih Laitlang cu zeihmanh cawlcawng an ṭha ti lo. Maka biapi ngai in hngal ding si. Anmah nih a zei ko nawl ngeihnak kha ralkap a duhmi pakhat kha nominate tuah lai i cucu ralkap pawl zong nih lai support an tuah lai. Chin party zong nih support an tuah lai. GSDP zong nih support tuah lai tikah anmah duhning kan kan Laitlang cu hruai ding si caah atu hrimhrim in tan um lio ah kan nih NAD in tlawm bik ah pakua in a cunglei state MP khi teinak kan hmu ding he hrimhrim timi ti hi tlawmpal vun langte ka duhmi si tampi ka lawm. Si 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 le uro ma kha ma ka zawn te kha mu. Ya. Minister thimnak kong zanhnih zanhnih le sawmruk khat te kha a biapi maw timi te kha tlawmta ten. Cu ngai kha na van na lan mi khan a van nan pe lo le. Ah, si. Si si si. Na van chap chi kho ko. Tawi deuh nak te kan lak piak lo mu. Tainda party nih NLD he biatak tein soiselnak hi titen phunghram 261 mah mah le pyine hluttaw nih chief minister thim khawhnak phunghram kong ah hin si. I phunghram ram hi kan duh lo hrimhrim lo tiah keimah nih ka hmuh ve. Asinain cu thil paoh hi a caan kha zoh thiam buin NLD nih hihi cu Malaysia kan timi si. Hihi cu zapi nih theihmi si bantuk in khua ka ruahmi cu biahalnak phunphai in chim ko ning law 2010 in 15 karlak Cengkhanzi cozah lio ah khan Ada ralkap le Cengkhanzi nih hi mah tein chief minister minister i thim khawhnak an rak rem ne ko lo. Mu biahalnak ngan ngai ah ka ruahmi si. Kha lio i 2010 in 15 kan rak Cengkhanzi nih cozah tlaih lio ah hin phunghram remh khawhnak ding ah annih cu khunse ngai ah khan nu lian ong kai cu an duhmi phunghram paoh nak remh khawh makha lio khan ralkap hen bawmh ahcun mu. Sinain cozah an rak ser lio ah khan phunghram remh kong zong chim lo. Cun hnichoh phunghram zong hi lung ah a sun chuahpi lo. Asinain NLD cozah bang kai tikah NLD tei khawh nan ca le Tainta party pawl lemsoinak ah khan ralkap le Cingkhan nih hi hnichoh phunghram hi remh ding an timi si. Taktak lei ngai cun Tainta party an dawt hna le biatak tein an zawn ruah hna si cun 2000 le sorry 2010 in 15 kan rak thim lio ah khan dakaw rak remh tang ding si cu. Mah kha lio ah khan cun khun cu liam an kai ko ni cu au man dawn ko hna lo rak remh khawh ko. Thazaang an ngeih lio hmanh ah remh ṭung lo i thazaang an ngeih lo hnu i an chuahpi mi hi cu bia Tainta pa Tainta Lumio Tainta party hlenthawinak a si tiang ka hmuhmi si. Cun pahnihnak ah hi hnicho ṭih hi mah te cin chief minister thim khawhnak cu pine pakhat nih chief minister cu pahra zong nei ko si pakul zong nei ko si chief minister hi mu zeizah kan neih zong ah hin vaya hluttaw ah ralkap 25 an tlau lo cun kha hna pawl chief minister kha pakua pahra an song ah zeihmanh an si ti lo an si hlei lo zeihmanh an si lo taktak le ngai ti cun chief minister hi kanmah tein kan thim khawh thim khawh nak in ralkap le Zengkhan nih China party ah kan dot ko si cun miphun ah kan dot taktak ko si cun chief minister mah te thimnak nawlnak mah hin ralkap 25 hi hluttaw chuak hna selaw an chuah bak si si ni choti hi veyak ai ning si ko khacha khan hi hi cu anmah ralkap thluak deuh si ca hin NLD zong nan cohlan awk ṭha lo ti kha keimah in ka hmuh ning si i hi ni choti hi rem ding kan cohlan NLD nih sinatin thil sining he zoh in kan cohlan mi si. Tahchun ah ralkap kum hmaika an um ko lio ahcun hlutdaw an ṭhut ve ko ahcun hi bantuk hnicho ṭih hna an chuahpi mi hi cu vai ah ka cohlang khawhmi sal keimah pumpak an ei hrimhrim mu cun cu ruang an di zong nih hi hi cohlan lo mi si i hi hnicho ṭi hi NLD zong nih rem ding a cohlan mi si hi cun ralkap 25 hlutdaw kan um ruang ah hin kan zumh hna lo kan zumh hna lo ruang kan lunghrinh hna ruang ah hi thil kan rem lo nak te si ti kha an ve ah chim ka duh mi si cun hika hin mi tampi nih an timi cu NLD nih hi hnicho ṭi a remh lo han popo hi cu federal aupi ding si lo democracy aupi ding si lo ti khi a kan ti don taktak le ngai kan ti si cun zei thil paoh hi thil sining zoh bu tein tuan si kan duhmi zong kha lung khan au le chim tuk zong kha phung si ve lo thil sining zoh bu tein kan duhmi tu khi ve ah a kawl zia a hal zia a tuah zia a tuan zia thiam ding khi si i cucaah cun kan Kawlram pumpi caah kan duhmi vialte duh lomi vialte hlonnak ding kan duhmi hmuh khawhnak ding zongah a dawntu cem cu hnasei ngai ah khan hun si mu kan duhmi hmuhnak ding siseh kan duh lomi hlonh khawhnak ding zong siseh a dawntu cu hnasei nga hin si cucaah cun hnasei nga kan ti lengmang hnasei nga ya khan minung ralkap hi kaltak riangmang zeihmanh ṭuan khawh si lo cucaah cun hihi ralkap nih hi hnicho ṭi rem ding an a sun chuahpi mi hi cu Tainta party pawl soilemnak sawh si cozah an ser kho ti lo an ser kho lo tikah Tainta party kha a sawm hna Tainta party sawm ca zeidah kam hna ti sin hnicho ṭi hi rem piak ding kan hnatlak pi hna ti duh si cu e Tainta party an zumh sual ve taktak le ngai ti cun hluttaw ah 25 an tau tung lo si cun vuanci cho cu kanmah tein zakhat zong i thim kho ko sih 500 zong nei ko sih hnise ngai ya khan an tau lo sin alak ve vuanci cho in sa ko lai ma kha cucaah cun ralkap thuak a si kan ti caah NLD nih hi ni cho ti hi rem ding in a cohlan rih lomi khi si ti kha a tawinak tein chim ta ka duhmi si. Si. Le vaya question pakhat te kha kal ta nang le tukum thimnak no tukum thimnak i UDP party hrawh a sinak le Sian le Rakhine nih mah hna pawl stop nak hna kha zei ruang theng te ah khan thla Saya Jacob nangmah nih ma kan let hmasa ta la a tawinak tein cun ma kha khawh khan saya si khawh khan atu ro nih an kan leh ṭhan te la le zei ruang ah kha kei a rawk ka van thei deuh lo i kan u le nih kha van chim hna seh ma kha kha. Saya si ma kong kha nan kan let kho ta hnga ma hrawh Sian le Rakhan atu UDP thimnak i a hrawhnak kong kha. UDP kong lam tu hi cu hlan lio in UEC zong UEC daithlan ruang zong ah si kho men. Cun anmah cu UEC zong hi minung tampi nih cun NLD minung a si an ti atu hi an mawhchiatnak tampi an ngei. A taktak ah cun UEC hi NLD minung a si lo, ralkap nih a thimmi, ralkap nih a dirmi minung an si ko. E a hlan lio ah U Caw Min party te hna he an konglam te hna he UEC pawl zong nih an hngak khomi si ko nain anmah ralkap minung lila an rak si te ah khan thelo a cang i nihin tiang a rak um khomi zong a si kho men. Asinain ruahlopi in mah ti khan veini ah media lei pawl nih khan mah bantuk a sualnak te hna an hman lo ning te hna khi thong in a tlimi sining te hna kha khi upadi a ṭha ṭha in an rak lai an rak tlunpi tikah cun UEC le zong nih khan a zizu lo awk ṭha ti lo i a zi an zu i mah a zi an zu hnu kha cun a phunphun khan an sualnak kha an kawl i mah nih khan rian kha an thawk rak si ro lai timi kha mah ti cu keimah ka theih khawh tawk ka mu party kong cu cun Rakhine ram lei i atu ah thimnak tuah khawh lo ding an timi hi a taktak ahcun mipi nih NAD thluk a si ee amah minung si lomi Tayinta party pawl caah khi ruahchannak tam deuh umnak a si caah mah ti hin NLD thluak a si ee thimnak tuah lo ding an an tuah an thimnak tuah khawh lo ding ah mah bantuk biakhiahnak an tuahmi si lai ee ti hi mawhchiatnak tampi a chuak. Si ma kha kan ruah cemmi si. Keimah ka hmuh ning ahcun pakhatnak ah atu ka chim cangmi kha dainak a um maw um lo thimnak kan tuah kho lai maw tuah kho lai lo timi hi NAD nawlngeihnak a si lo. UEC nih hin Kawlrampi hi zoh i mah ka le he a dai a dai mah ka le he thimnak tuah kho si mah ka le he a dai lo mah ka he buainak um timi kha UEC nih khan khat le khat te kha hlathlainak a tuah i amah nawl a ummi si. E rak NLD cozah cu amah rian kha ṭuanmi si ko i amah nih khan UEC zong kha nawl a pek kho lai lo. E atu i mah thil rak si tikah khan hlan lio hrimhrim i buainak a rak um tawnmi lio kha si ko. E amah a chini ni hrimhrim nih hin NLD caah thikhai tuk loin tlangcungmi le kap ah thikhainak um deuh tikah khan tlangcungmi caah khan hawtamnak le mawhchiatnak ding kha si ko. A taktak ahcun zeihmah mawhchiat ding si lo. NLD zong ah pakhat mah hi kong ah hai pehtlaihnak ngei lai lo, ngei lai lo. UEC cungah a ummi tuanvo a si i UEC hi NL minung NLD minung a si lo. Ralkap nih a thlami, ralkap nih a dirhmi Pyidaungsu Yuekawkpi Commission a si e timi hi mipi nih an hngalh lo ruangah hin an khika ram a dai lonak cu a dai lo ruangah khan tuah lo ding thimnak tuah lo ding an timi kha si ko i amah an ti duhnak chan cu ho NLD ruangah si lo ee UEC nih a zoh i ti cu tuah awk aa tlak tuah lo awk a ṭha hnangam a si hnangam hnangam lo si timi amah a hmu ning in khi biakhiahnak a tuah i a kan thanmi si ko ee kei cu LD an mawhchiatmi cu anmah an pal rihmi UEC dirhmun an hngal ruang a si ee timi hi tlawmpal vun lak vun langhter ka duh si lawm. Kan lawm. Uro mah zawn kha nang nih na hmuh ning te kha va kan chim ta ve le zaangfah tein kha thimnak an si ṭop kong kha mu. Siseh. Um. Um, na hi hi nizan hi zong ah khan ca kha ka Facebook timeline timeline a kan toi tein ka van tial mi um i te ah party dang zong nih khakha NLD thluak si miphun party ṭhawnnak a si caah an ṭih bikmi si ti kha a si. Cun a pahnihnak ah ralkhang kong he mu siang kong va si ah Palewa hna cun ral tuknak 90 leng um na tiin an khap fawn lo ti kha si hoi. Le Rakhan hi an ṭih hna caah si ti kha a kan timi um i hihi keimah nih ka ruah tikah hin vaya Rakhan hi zeiruang ah dah an ngol kahnak zong um ko Palewa zong um ve ko Palewa an kham lo Rakhan hi zeiruang an kham timi hi khua ka ruahter ngaimi lakah keimah tein phi ka hmuhmi cu amah zui ko pui commission nih hin a himnak hmunhma le peng an zoh tikah hin a him ning le him lo ning zong cu ai lo cio lo cu mu i Rakhan lei buaibainak hi Palewa lei buaibainak he ai khat bak lomi khi si. Cun nationalism timi miphun ṭanh thinlung a ṭangmi si tikah khatalei cun phundang si. Kan nih Palewa lei buainak cu ingsi na si lomi AA le ralkap nih kanmah Laitlang a hung buai ta kha si. Keimah ka hmuh ni cu mu. Le cuti cun an buai ning hai lo lo. Le zei ruang dah khan hi mati in an phio ti si cun Ngar khan ram chung humhimnak himnak he aa pehtlai in UEC nih hiti hin an kharnak si tiah ka ruah. I le zei ruang dah Palewa an khar ve ne lo Laitlang ah ti ah khan cun tihin keimah ka hmuh ni si. Rakhan Rakhan ram ah cun ralkap le EA cu biatak tein an buai lio si. Cu lawng hlah anmah hrimhrim zong kha nationalism thinlung miphun ṭanh thinlung khin phundang pin ve ah a cawlcang ve mi an si. Le kha tikah buainak khi a fak ve buainak kha kan ti dah a phun te dang Laitlang ah cun keimah ka ruah ning ah cun hi bantuk cawlcang thimnak zong ah hin lungchung hi he pehtlai in siseh a khotu ding hi kan thazaang a ṭha pah lai tiah ka ruah. Tahchunhnak ah CNF ti zong khi hman khawh an si ve cu mu. Hi kong buai ralkap le buainak ruangah Laitlang ah Palewa buainak ruangah amah CNF zong nih cathanh zong nak chuah bal ve kha mu. Kan kan vawlei kan ram ah buainak rak ser ti hlah u tiah an ti an ti khawh tawk te CNF zong nan ven ve i ṭuanvo ngeitu cozah le ralkap zong nih kan Laitlang hi an him an ven ve ko ca hin a him deuh hna ngam deuh ko si. Rakhan ram ah cun ahohmanh vai ah vengtu an um lo. Amar Khan ti le Kawl he ah teh tei ba na kap phun cang tung aho dah ṭawan lak piak hna la kan nih cu Lai ralkap le ralkap kha CNF le ralkap kha an kap ti lo ka ko si Nging Chian Yi a tuah cang mi si a fuan sin daihnak min thu cang min si AA pawl le ralkap cu daihnak an hmu kho lo cu cu tikah tahchun ah CNF le ralkap hi ni tiang in kap ve hna selaw Laitlang zong ah hin ve ah thimnak he an ngol ve ko hnga tiah ka ruah. Ralkap le CNF cu nihin an kap ti lo ca hin a dai ah cen khawh si ruah khawh si. Atu cu AA pawl le ralkap kha an kah tikah khan a him lo bik phun ah a cang. Kha ca khin keimah nih cun hi hi hiti an zoh ruangah hin UEC nih a ngolter mi si tiah ka ruah. Cun a pahnihnak ah vai hi UDP hi a bento thim lai an ngolter mi cu NLD an sual an palh tiah kan timi zong hi Baya ruah ngai mi cu baya phunghrampi rem kan duh lamang mi kan rem khawh lo mi nangai party hmapung tin upadi um chu mu cu ni zulphung a ser i cu zulphung ning in tin tua din hua phunghram a buar ko timi a tete he bai ta zan choi mi le party phiat mi si cu cha cun hi cu NLD pa zong si lo mu upadi a chit chat kha lang upadi phunghram a chit chat kha lang ko phunghram nih kal mi si ko ya cun hi NLD le a an chuah mi hi zeihmanh pe te dang lo ti kha a UEC nih amah le zulphung ding tiin upadi he a pe dai an tuah mi si ko i NLD thil tuah mi si lo NLD zong UEC zulphung a buar cun dan ta si ve ko lai ti kha a keimah zong nih hiti hin ka hmuh mi si i a ṭaihkham party nih hin a si lo pi hin dohnak ah kan hman bia so si ti kha cun ka bang kil ṭhan dah ko lai Rakhine ram le Shan ram te hna i miphun party an ṭhawnnak poah ah zui ko puai thimnak an phiat tim hna hi a ṭaihkham party nih kan ti den atin kei cu si lo taktak le ngai ti cun kanmah NLD ca zong ah a sung ve ko cu zui ko puai an phiatnak hmunhma paoh cu mu Cengkhan zi lawng zong a sung lo Tainta party lawng zong a sung lo ka ma NLD zong ka sung ve ko cu atu cu ti lawng an miak le adang Tainta party an sung dih ti khan a kan hmu cu NLD zong nih kan thim hlei lo cuka thimnak an tuah hlei lo ka khan mu le kha kha kap tampi in Tainta party zong khur khona seh hi NLD social thil a cang chom in pakhat le pakhat khi thil sining taktak bi hlan ah hin NLD do na hman mi hi kei nih cun a si deuh lo party pakhat ram hruaitu ding ram ca rian ṭuantu ding tiah ai hmaithlak ve mi party pakhat nih cun a phu pha lo khua zong tuaktan huaha lo i hi bantuk party tuknak le le social na hman mi hi cu kei cu a si deuh lo si i ka biang phun ta lai thika lai i thimnak an ngolter hna cu Palewa le Rakhan an ngolter hna nak kong hi cu buainak a sin ai lo lo ta ko si AA le ralkap le kanmah ralkap i kap hna sila kan khat ko la Rakhan hi mu kan khat kan khat lo kan cu cun vai tahchun awk kan tha lo Cu kho cun UDP an chuahnak sile NLD nih chuah nawn lo UEC nih thimnak policy he pehtlai in nangan yi hmapung ṭin upadi in vaya taza cuaimi le hrawhmi si ko ca khan EC kutang am si cheu kan UEC zong cu NLD cozah nih kutang a ummi le NLD nih a phoihmi si ko ti si lo. Tahchun ah one pakhat cu zei bantuk party one pakhat ka luh hlan ah zei bantuk party mitung zong ka si ko la Khrihfabu zong ka si ko la cu chung ang ka thim le one than ang ka chiah tikah ṭuan ka si tikah cozah in ṭuan ka si hnu cun zei bantuk nai ngai party hmanh tel nga ti lo tahchunhnak ah phoihsi bung dal khatnak article 26 ka cinak ah cun one tham paoh hi nai ngai party tel nga lo cu Kei chim duhmi cu zei bantuk nanganyi party chungtel ka si zong ah cozah rian ka sok hnu ahcun miphun ram ca ka ṭuan cang lai nanganyi party. Cu bantuk in UEC, UEC thimnak commission minung zong hi NLD chung zong an lo ko hna lai zei bantuk party chung an lo ko hna lai au phung si ko na tin UEC thimnak commission rianṭuantu an si hnu ahcun NLD ca lawng rianṭuan mi si ti lo. Nanganyi party a hme he ngan he he rianṭuan mi si. Party phat le nga lo ni cu khacha a hruai mi hna le NLD policy. ah a kalmi UEC an si lo. Cucaah cun phoihsi pung he aa tlak in rianṭuanmi commission minung an si ko caah anmah nih ṭha bik khuang khanmi hi kei cu ṭha ko tiah ka ruah ti kha kan chim ta duhmi si. Maka he ai lo taktak mi sual kawlnak an hman ṭhan mi cu mu. Nai i kan farnu kong Malaysia i makhanu kong kha a si hoi maka kha NLD soiselnak le atu lio cozah an mawhchiat bik nak hna cu si maka kha waya nangmah nangmah nih na hmuh ning kha va kan fanh ta la law la cu cun Sir Jacob nih khan khan cun a van pe ve te la le khan kal te la. Ah si nai te ca zong ka van tial ma kong kha tu te na hin keimah ka hmuh ning cun miu ne suya daithlan le san tlaih lo ah ka chiah ko. Hihi cheu-kan NLD suya suya an ti he tiah mino an ṭhangh hna party cheukhat nih mino an sawm hna an ṭhangh hna mah party he tel in hi action la ding riang bantuk hna an um le NLD soiselnak ah an hman ṭhanmi zong hi taktak le nga Kawlram phoihsi pung hi a phun te ai dan tikah hin rianṭuan khawh a si lo. Atu ka chim bantuk khan phunghram dal khatnak i article 26 maw ka cinak ah ummi cu vuanṭham pawl hi nangan zi le lo timi nih hin kan cozah hna thinlung ah phundang pi rianṭuan mi nih hin cozah zong hi control khawh an har tuk. Tahchunhnak ah phunghram remh ṭung lo i phunghram tang ah cozah rianṭuan minung paoh cu a tlangpi in ruahnak hai khat cu mu ruahnak na khat dih. Kai chim duhmi cu nainganzi ah aa tel khomi an si lo tikah cozah rianṭuan hna hi nainganzi in tel khawh lo tikah cu nainganzi vialte a funtu phoihsi pung tang poah ah zei bantuk minung paoh rianṭuan kan si tikah phoihsi pung thinlung ka ti ko ah cu phoihsi pung ziaza mu na ṭhong phoihsi pung i ziaza kan keng dih. Cucu a fawinak cun miphun le ram dawtnak thinlung taktak nei loin cozah rianṭuan ka si ve. Hei ti bantuk i uahnak, mi zomhtaihnak, dawtnak nun nei lo ti bantuk hna hi kan thlau thlu kho lo. Cu un un ṭham pawl hi mu. Le cucaah cun phoisi phung ai thlen dih a si ahcun hi bantuk ruahnak uan ṭhan minung zong hi thlen si lai i ruahnak thinlung zong hi ve ah tampi an thleng lai tiah ka ruah. Atu ahcun phoisi phung an remh khawh lo tikah uan ṭhan kip hi an ral ṭha tuk cu hmai hngal tuk ve cu aw. Cucaah cun hi bantuk ruangah hin phoisi phung remh herhnak te hna hi a hung langnak si. Le keimah nih ka hmuh ning ahcun tutan kan farnu i thil tonmi hi sui le ṭial hi a ton bang keimah nih kan Thantlang peng sui ah Aucho yi hmu te pawl zong kha tarin ca bang ka ka ṭial hna. I hi ruang NLD hi mawhchiat an si lo. Kan chim bantukin Wanṭha minung hna hi ve democracy thinlung mu lo cozah upatnak thinlung nawn nei lo zeicahtiah cozah zang kai ve zong ah phoisi pung am ta kho lo an rem kho lo caah tiah thinlung he an ṭhen tikah co zei bantuk cozah an kai zong an upat kho hna lo zei an rel hna lo zeitluk i mongh len zong ah vei ah an mongh kho hna lo. Cucaah cun mi hi hi nunzia hi ruang ah hin NLD nih hin duhning rianṭuan kho lo i a mongh zong a mong kho hna lo. Cucaah cun hihi cu NLD santlaih lo si loin myone a sui ah santlaih lo ah ka chiah. Myone nih hi bantuk si ṭuanvo zakhat ah zakhat a ngei. Cunglei ah pine ah khayan ah Pithawng su ah kalpi zong hau lo. Anmah nih miphun pakhat sinak Thantlang peng mi si dah kan cohlang khawh le tawlrel khawh tuk a si. Cun kan farnu cu a hong tlun tikah a ruak i a hong tlungmi si ko tikah a thi cangmi ruak zong cu a herh sisin luhpi ko i a zan ah an luhpi nu khualeng zong luhpi ko i a thi cangmi ruak hmanh zong herh si lo quarantine zong chia ko hna sa asiloah direct zong ve ah phum ko hna sa mu ma te khan riantuan ning nilan ni biu ha khan apal khan phu pha lo ah buainak hong chuak tawn cu buainak vialte cu ve ah i cozah tlai lio mi party min chiatnak kha va kal tawn tikah khin hihi tu lio cozah riantuan ning le cozah tlai lio mi party hna karlak hi cuaithlai thiam ngai a hau. Cucu phoihsi pung kan remh khawh han lo paoh cu phoihsi pung a rak sertu hna cozah minung thinlung in kan nung ve i kan dal ṭha democracy nunphung kan kan cawn kho lo mipi upat ning dawt ning te hna hi tampi kan chem kan chau kan chambau rih ti kha ka hmuh. Hi nih langhtermi cu phunghram kan ram khawh dih sin vuan ṭhan zong hi federal democracy ah pehtlaimi vuan ṭhan tinṭan pek an nun nunchan ziaza siseh mipi ca rianṭuan ning kong siseh tampi remhchunnak um lai ti kha keimah in kaa ruahchanmi si. Asinain phunghram kan remh khawh hna lo cu zei bantuk a sui ah zong anmah duhning pong kal ko la. Cheukhat party zong anmah duhning in cozah kai kan kal ve ko la. Khatlei ah le cozah nih anmah duhning kal ve ko la cu. Zeicahtiah policy pung nih tam tuk hram a thlak tikah hram a thlak ning hi pakhat le pakhat i nawlpat thiam lonak ti zong hi a ṭhi dih i upat lonak tiang a chuahpi dih tikah hin tu lio kan cozah zong hi i tampi thlen le remh ah an hauhnak a hung laknak si le ka bia kan fun ta lai hi zawn ah hin hihi NLD san tlaih lonak cu ai tel ve men lai na tiin NLD dohnak ding taktak ca tiang in sualnak a si lo a palh lo NLD a palh lo miu nih a suya i siman khang khuai hmuh lei ah an i ko ti hi keimah nih ka hmuh ni si ma kha. Si hi kong han te sia kop nang chim ding na ngai ma kan farnu kong i NLD sualam pu mi kha. Pi kai lom ka va chim ve lai keimah ka hmuh ning mu. E atu kan farnu kha a thi ti si i Malaysia in a ruak tlumpi si lai tiah timh cia si. Le mi hi zawn ah hin keimah i ka ruah ding ka ruahmi cu an chungkhar an sahlawh rualchan nih ṭuanvo lak ding ning kha zei ruangah dah a ruak cu Malaysia in Rengkun in khuapi zaza kan phiat dih i Lairam ah Hakha zong a lonh dih i Thantlang kei ah an duhter khawh lo timi kha hi a big question si. Hakha hmanh nih Hakha hi strict tuk cu Hakha hmanh nih khan a lot khi an lanhter i Thantlang khua an duhter lomi cu an chungkhar le mah ka ruah dan mu tawlreltu hna santlaih lo si tiah ka ruat. Cun atu cu nang ngai yi a si caah a cheukhat nih mah khakha nang ngai yi ka sakuat timi ah a si tiah pakhat ka ruat. Cun khat lei kam ah ṭha te i mah bantuk COVID policy zong cu a um i Ciammai nih a ka sa ci ṭhana nih a ming an chuah lengmang. Mah i COVID khi ka puai ṭhingcho hi committee ah hin ne kip ah auh ka ṭha cu thuai au thuai thuai au chau yi mu kha se. Cun tikhi i mah bantuk policy a zi tak kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu khi Ciammai ṭhana si. Le mah tikah zei ruangah dah Thantlang ah Hakha ah mah kha miruak kha an lanhter i Hakha khuachung zong cu a cul dih i cu hnu ah Thantlang i kei i an luhter duh lomi kha a ruang a um ti kha cu a fiang. Hakha cun luhter ko cu mu. Le mah caah cun cu hnu i ve lo khan pakhat cu pakhat le pakhat hi mah bantuk tawlrel ah hin hi i chimh cawnpiak le i nawlpat cia zong hi thiam hau i mah kha thintawi in khoi ka han seng an phum ko ne lai ti kha si lo va phum tik khan cun khe Laimi kan nunphung le khi ruak kan sunhsak mi thil hna kha ui thi le ar thi hna kha kan lo cang la kha khat cun mualpho cikcek si ko le mah caah cun khat lei kam ah thui au khi i au ka tha kha thui au i rian tuan tu kha khat lei kam ah order a chuah ning ai palh ve tiah ka ruat. Khat lei kam ah nai ngai i ka sa kuat ah an hmun ve tiah ka ruat. Ani hnuah ṭha tein i chimh i chimhchonhnak um tikah ruak an vui khawh ṭhan ti kha kan theih tikah khan kanmah cio zong kha lio caan ah khan kan lung ṭha lo. Kan nunphung ah mah bantuk zong kan thei balmi si lo. I mihi hi philh khawh lomi tuanbia pakhat ah ai cang ai cang cang. Le mihi thil hi ziah ṭhithruainak ah hin ṭha tein rianṭuantu pa an um lo maw? Mah hihi khat lei kam ah le kan lungṭha cio lo ti kha va chim ka duhmi si. Le a donghnak ahcun a tluang i kan i lawm cio. Cu vial sa ko seh tampi kai lawm. Si. Le vai ah Saya Sima kong ah khan van chap chon awk na ngei ma? Na hmuh ning kha NLD punak kong kha silonak kong kha mu. Kha kha. Ah, si ka lo ka lo ka lo tlawmpal te vun chim ka duh ve. E kan kan farnu kan fanu cu Malaysia ma nih an rak chuahpi i Rengkun zong rak phan. Rengkun in Hakha a rak phan i Thantlang a chuahnak a laihri catnak khua hrimhrim ah mah bantuk thil rak si tikah ngaihchat ngaihchat lo ṭha si lo. Ho poah ngaihchat pi ding cu si. E a pakhatnak ah keimah ka mawhchiatmi cu khua chung i khuanu khuapa santlai lo ka ruat ning ah ahohmanh a leng an chuak lai lo ti si. Rengkun hmanh i Laitlang le ruak a si e kalpi ding si an ti. Kha va kal ko ne u an ti an kalter ko mi cu ya cu tiang tiang cun si e timi hi ka hmuhnak a si. Hakha zong a phan Hakha zong nih ṭha te an kalpi ko i a chuahnak khua hrimhrim ah bantuk a simi cu a khuanu khuapa a bian ah nawlngeitu kai ochoyi hmu pawl zong nih a si kho lo an ti zong ah khi Khrihfa nu le pa khuanu khuapa tampi an um ko i a cu tiang tiang ca si kho lo e kan fanu hi Malay Malaysia hmani ni hi ma tiang rak an rak phan pi i hika anu le pa hmai hrimhrim ah mah bantuk ka ti cu si kho hrim lo e ti khuachung nu le pa hrimhrim nih ṭha tein nawlpannak tuah i tlamtling khomi si ko nain mah bantuk thil rak chuahmi kha nu le pa khuachung upa pawl santlai lo kha kei cu pakhatnak ka hmuhmi si. Cun a pahnihnak ah amah khuachung nu le pa i khuachung upa le pawl i santlai lo timi ha khan amah khi uktu pawl he an karlak ah pakhat khat i chawnbiak thiam lonak te hna um hnga maw ti zong kha khua ka ruat pah. Mah bantuk thil a um bal lomi thil a rak simi tuanbia a cang dingmi te hna mah tiang tiang i ramtang hrimhrim ah vuiter kha cu thil aa dawh hrimhrim lomi si tikah mah tiang tiang cu khua an ruat thiam ding si ko nain mah tiang tiang rak simi ah khan khuaruahhar ta si ve. E pakhatnak ah khuanu khuapa santlai lio i pakhat ka hmuh ve. Cun upa pawl cu mawhchiat ding hrimhrim an si ko. Anmah nih cun khi ramchung le central lei i order kha an ti ruang kha va si ko nain lunghmui ti cu aho paoh kha Kawl zong nih amah lunghmui um ve Lai zong nih Lai lunghmui kan ngei ve aho paoh kha lunghmui ti cu a ngei ciomi kan si tikah mah tiang tiang kha cu thil tuah ding cu zuah dawh hrimhrim lo. Asinain miphun dang party dang le mi tampi nih lai lo an timi kha cu keimah sakop chip bantuk khan NLD nih zeihmanh nawl a ngei kho lo. Tuanvo ngeitu pawl nih khan zeikhom zong ah kan ram a ṭha cang ti i lungput thianghlim tein nawl an pek ahcun ṭha ko nain NLD nih nawl pek khawhnak a ngei lo. A ruang cu Ochoyi ti cu Kawlram ah kan uktu an si cang i cun pakhat a ṭhat lonak cu anmah nih khan anmah nih an ngam lo ahcun pine zong kha ruahnak hal ding si. Pine zong hal i pine acozah le zong kha ruahnak zong hal i a zeikhom zong a ṭhatnak ah kan tuah a ṭha lai timi kha pakhat pakhat i ve ah ruah ti hna selaw ceih ti hna selaw lam ṭha thil ṭha rak chuak kho ding si nain ruahnak zong he an hal rua lo ka ti. Amah i Thantlang i ṭuanvo ngeitu pawl lawng nih an ce an ce i mah ti siseh timi bia dong ti ka khan bantuk thil ruah lo pi kan rak si tik ka ngaihchiat awk ngai si. E cozah NLD an mawhchiat mi hi cu mawhchiat lo ding a si ko. NLD cu zeihmanh nawl an ngei lo. A lengmi bantuk khan si ko. Nawl ngeitu taktak cungah khan zei paoh hngatchan ding caah ka cu minung na ruahnak cu a ṭe khan cu ho paoh kha bia a fak khawk cung khan bia cu lak le chim cu sa khan mah kha cu chim ding an si ko. Asinain taktak ahcun NLD hi mah bantuk tiang in thil tuah khawhnak ngei lo ee. Atu lawlaw si ralkap nih a kan uk chung phunghrampi riam hlan chung hi cu mah ning te khin kan duh ning in kalpi khawh si lo ee. Anmah uktu pawl tang ah khan kan um rih ding si ko ee timi hi tlawmpal vun langhter ka duh tampi ka lawm. Si, a fawinak chim ahcun NLD nih cun pei Rangkun in Thantlang Hakha tiang cu an lanhpi ko cu kha cu an san lo tinak si ko cu ta ko ne tlangpi cun le kan biaruahnak kha a van sau ngai cang nazi pahnih le vaya a cheu a van si cang le mah kha kha tukum thimnak cu le tuzan bia tuzan tukum thimnak kong mu tuzan bia kan ruahnak kha kha kan khuaisan donghnak cu biachap chuan ah mu tukum thimnak kha vaya minute pathum pali cio tein vaya uro kha van chim hmasa law tukum thimnak he NLD he vok pe ko timi kong he pehtlai mu mah ka te kha biasehar minute hrawng hrang te donghnak ah mang kan chim la mah khan saza saza si saza si khawh khan saza khawh nih khan donghnak van ti te la mah kha kan donghnak te la mu si Tukum thonghil pukul thimnak ah hin lung awṭawm lo te hin bia mipi nih NLD hi vote kan pek ahcun a ra laimi thonghnih pakul in 25 cozah an tlaih tikah tampi ṭhanchonak kan hmu ko lai. Acan mipi zong nih tampi kha khua ruah in hau ti lo. A ruang cu NLD nih rian ṭuanmi cu a ṭeikhan he ṭeikhan lo he ka tampi ca kan kan chim lio cangmi si ko ca khan phoisi pung tang ah cun zeidah a cang zeitindah si ti kha kan chim lengmang mi si ko ca khan nan van fiang pa dih ko lai i hika hin zei ruang NLD nih zeitluk na rian ṭuan thong hnih le 11 le 16 karlak cenkhan yi le budget te pawl hna le NLD sui budget te pawl hna hi van zoh tikah tam tuk ai thlau. A bik in Chin pi ah thong hnih le 11 16 cenkhan yi lio ahcun Chin pi ne budget caah hin ṭampi ṭam khat chung bak ah hin aw kum nga chung bak ah hin cenkhan yi nih hin billion 350 lawng za ka pek khawh cu. Kum ṭampi ṭam khat chungah kum nga mu NLD nih cun thong hnih hlei kun 21 tiang bak ah hin ṭampi ṭam khat chungah hin billion 864 bak a kan pek khawh cu. Khani a langhtermi cu NLD nih hin finance kong ah siseh rampi kiang ruang a simi cu phoihsi pung a si. A pahnihnak rampi hnakruh a simi cu tangka lei hi tangka lo cun rian khawh a si lo. Zei ram han nih mu. I NLD nih hi tluk in fundraising a tuah khawh le rampi sersiamnak caah tangka hai chuah khawh pimi cu khi pin lei ah tam tuk rian a ṭuan ti ka fiang ko. A um ṭhan tangka a kawl khawhmi chung hin zeitluk in dah rian a ṭuan ti si ahcun vei hi van zoh ta usih. Fimcawnnak ping USDP nih amah tam lio ah Kawlram pumpi ah mu billion 547 lawng a hman. Billion 547 Kawlram pumpi caah mu. Ceng an hong kai cimam cu Kawlram pumpi ca pinyazi bak ah hin billion 12 le 239 bak hi a chuahpi khawh. I investment a ser tuk hrimhran tangka hram tam a bunh khawh mi hrimhrim hi NLD hi cohlang khawh a si. Ngandamnak kan ti si cun Cengkhan zi lio ah Kawlram pumpi caah billion 3 le 127 lawng a ser khawh. NLD hong kai ciammam cu billion 6 le 270 hiti bantuk. Social lei le humhimnak lei zong ah siseh percentage bantuk cun tam tuk in an thlau hna. Hihi nih hin bochan awk tlak a sinak zong a langhter. Cun a pahnihnak zong biacah kan duhmi hna cu NLD hi mino ṭhanchonak a focus taktak ve mi si. Mino development na a duh mi si. Na tha chia hlah. Tang ong lo pa na si hmanh zongah na ca a khun a yi tam ti kha NLD sin in NLD ah hin na khun a yi um. Nihin ni ah kan hluat ro kan vuanci pawl hna khin minung pali bak ve ah tang kua le tang riat an um khi. Zei ruang ah dah vuanci sin tiang phak khawh? Kan pi dong San Suu Kyi nak timi cu naingan yi yi se te po cu ram le miphun ca ka herh hna ti cu ram le miphun ca naingan yi se kha nei ve cang. Naingan yi kan timi hi ram ca kha si ko. Biatak tein khua na ruai nai pek ve si si cun na caah ram le miphun ca rianṭuan na ca ṭhutden ne ya um ko. Cucaah cun kan mino hna tanghra ka sung ka no tuk ti hlah. nai tel tum paoh si na caah ṭhutden le a lam um ko ti kha thazaang kan pek. Cucun kan mino hna zong nih NLD ah hin mino ṭhanchonak hring ko timi thinlung he khan hmailei zong ah NLD hi na dirpi hna lai ka van sawm chem si cun nu hna zong nih NLD hi patak tin thai nan pek a hau ve na cu ni ni ah a kan hruaitu a kan uktu ta ko si hi Daw Aung San Suu Kyi tikah nu a khun zi nu le ṭamphu a thei. Cucun hi bantuk minung nih a kan hruai lio ah nu hna nih a khun zi caan ṭha tampi nan lak awk a si. Cengkhan zi lio ah kum 50 ri na cunglei dah a dam lo paoh kha sizung a ummi paoh midam lo cu paracetamol hei ti bantuk si la kan rak pek hna. Ramca zong ah rian ṭuan kho ti lomi minung pawl an zawt an fa cun a free in raifensi maw paracetamol an rak pek hna an rak bawmh hna. Sinain NLD nih cun ram ṭhanchonak hi a chuak te dingmi kan fale a ra lai dingmi mino le minung kut ah hin um ti kha an fian tuk caah a chuak nau chuak rih lo. Cengkhan zi lio kan zoh si cun kum 50 leng minung tu khi thlan khur he aa neih tuk cangmi kan pa le kha he si kho chung bawmh hna ṭha tuk ve ko. Asinain hmailei kan ram ṭhanchonak hna zoh si ahcun a chuak rih lomi nu pawchung ummi bak no an chuah hlan bak in kan pi Dawng San Suu Kyi nih mino a ser hna ti kha fiang cu. Cucu ni nih nau pawi bawmhnak kan timi thlakhat ah thong lei ngan pek hna. An pawi thlakhat nak bak an thlakua tiang an bawmh hna. An nih chung an pek rih hna. An chuah hlan pi bak in mino sersiamnak kha ai thok cang ti si mu. Cucaah NLD nih a kalpimi hi hmailei cun mino nu hna siseh a kan kip lo dah piak ko hna cun mino nu pawl kan si ah NLD ah hin a khun hi tampi kan nei. Cun hika han tha pe hna usih ti kha a tawinak tein kei nih sawmnak ve mipi nan sinah sawmnak kan tuah dum si. Kai lawm. Si si si. Cuza si kha minute 3 hrawnghrang in a donghnak te khan vote sawmnak kha ma kan tuah ve ta la ma kha kan lawm ko ha. Tampi ka lawm ve. Donghnak ah nih kai a rak ngaitu unau nan dihlak cungah biacah kan duhmi cu Kawlram chungah hin kum 50 hlei cu ralkap nih a kan uk i a Kawlram min a Kawlram chung minung vialte zong nih sifak bikmi dirhmun ah kan tla dih. Atu Kawlram Rangoon te hna hi kum 50 hrawnghrang ummi paohpaoh nih kan ngakchia tein khaka hi Kawlram ah kan um Rangoon ah kan um kho i sifak bik le harnak hmun ah rak thangmi kan si tikah kan lung a fak ning zong chim kho si lo. Atu NLD nih kum nga a kan uk tikah hin kan pawngkam vialte hi lunglawmhnak le dainak le thanuamnak in kan i khat. Lam zong kan zo, a zei paoh mei zong zo, a zei paoh ti zong kan zo tikah kan hna ngam kan i nuam tuk. Cucaah kum nga chungah NLD thil a tuahmi kan hmuh tikah lawmnak tampi kan ngei bantukin atu a rak ra laimi thimnak ah hin kum nga tal hi pe ṭhan rih u sila zeitluk dah kan ṭha deuh lai, kan ṭhathnem deuh lai timi hi hika Kawlram mi Kawlram minung pawl nih an hmuhmi le an ruahmi si ve. Cu bantukin kannih Chin mi kan si zongah a zei bantuk miphun kan si zongah NAD nih kum nga chung a kan uk i a kan kalpi i a kan hruai i mah vial thil ṭha kan tuahpimi kan hmuh ko hnu kan cun a ra laimi thimnak zongah hin kannih NLD hi ṭan rih ko usih law cu a kai tikah kum nga chungah cun atu mipi nih kan herh bikmi ralkap uknak 2008 phunghrampi remnak kong ma si a thar sernak kong ma si zei bantuk phun lam in dah kan kan kalpi lai ti cu kan hngal lo. Pakhat khat cu lam a kan siap pek hrimhrim lai timi zumhnak kan ngei. Cucaah kum nga chung hi NLD kutang ah um rih ko usih law cu chungah hin tuah hermi le chim a hermi le tuan a hermi vialte kha kan tuah piak hrimhrim lai. Cuka ahcun kan ram ca le kan miphun caah ṭhatnak a tuahmi kan hmu lai i a ṭha chinchin kan ti ahcun hai hai kum thimnak zongah kan pe kan pe chi lengmang ko lai. Cun atu a voi hnihnak ah hin kan pe ṭhan lai i hi kum nga chungah hin NLD nih zeihmanh a tuah kho ti lo. Phunghrampi zong a rem kho lo, a thar a ser kho lo, zeihmanh tuah kho lo. Ralkap uk ning in atu bantukin a kan umpi ko kan ti ahcun Kanmah zong nih kan duh ning ah i mer khawh a si ko cang. Kum hra chungah zeihmanh kan duh ning ah tuah khawh lo ahcun kan duhnak party zong ah ṭan khawh a si. Kan duhnak kan siriamnak cio kan um ko lai i ralkap nih nun chung a kan uknak phunghrampi hrawh khawh lo a si zong ah phunghrampi chungah hin phunghrampi tang ah hin thanuam tein um cio i khuasa le um nung cio ding kha kan si ko caah atu kum nga tal hi cu NLD ah hin tan ko si lo. Mah ka hin kan tha ahcun tha chin chin caah hmailei kan kan lan thluahmah lai. Zeihmanh thil a tuah kho ti lo ti ahcun hmai hmai kum thong le kum 26 hnulei khi cu NLD nih kan duhning thil tuah kho ti lo zongah kanmah kan duhnak cio kanmah le kan kan miphun cio zongah kan ta zongah a poi ti lo ee atu kum kum nga ta caah hmailei thaizing kip tu e thimnak hi cu NLD ah kan cio ko usi timi hi a donghnak ah biacah kan duh hna tampi ka lawm. Kan lawm tuk hringhran. Cun voi ah Jacob kha nangmah nih voi ah sawmnak le donghnak te kha kan tuah piak ta ve law. Donghnak hi biachimnak caan nan ka pek caah tampi kai lawm. Hi minung hi hi Bible ca nih ti bantuk in a tlamtlingmi ahohmanh kan um lo ti khi si chambaunak kan khat dih. Nain mah kha kan tlamtlin lonak kha a tlamtling ah a kan chiatu cu Pathian si i a ti bantuk cun aho cio paoh zong hi atu kuzale lawng pawl cio hna zong hi thil ca ah cun minung kan si bantuk tlamtlin lonak um kho. Sinain tlamtling lak i a chiatu ding ka simi cu kanmah i vote khat cio kan hei pek hna i an tlin khin mi tlamtling dotla miphun aiawhtu ah a cang ding an si caah hi hi atu i NLD i kuzale lawng pawl hi mipi ko hna si kanmah nih cawisang hna si hmang hna si ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. NLD ah me pe usih tiah sawm ka duhnak a bik cu. Tahchunhnak ah atu Laitlang Laitlang budget hi na thongh te se tung hlan i tha ṭhit thei khawh si lo. A vai an vai a vai vuan. Nan se tung hnu lawng hin chih khi budget hi theih khawh si. Le USDP chan lio ah ta thong se tung sele se nga lio hrawng ah khan billion 1400 hrawng Chinpi nih budget pi nih budget kha mah kha a si i na thong seku budget cun 1850 reng lo si billion tuak ko law billion 400 reng lo kha ai dang kan miphun ṭhanchonak hnga ding caah NLD cozah kai hnu in tam tuk kha a kai. Cu bantuk ṭhipṭhep Pui Thawng Su nih Chinpi nih caah budget a chiahmi ah hin kum 2011 in 16 tiang kan ti lai cu USDP chan lio ah hin Pi Thawng Su budget a chiahmi hi Chinpi nih caah billion 350 si. Nain hlei 16 in 19 tiang kan ti lai cu ti 21 tiang mah i Chinpi nih caah budget a chiahmi hi zaret le si le a sah hi zeitin taya le si chok percentage in a tam deuh. Le mah caah kan mi kan nih cu Chin miphun cu fak harsa mi kan si tikah mah hi ṭhanchonak rian zong hi a biapi tukmi a si. Khatlei kam ah remdaihnak zong kha a biapi tukmi a si i mah cucu NLD nih a pahnih in um, ai ruang tein rian a ṭuan. Thanchonak rian kha Pine cozah nih a ṭuan i daihnak kha Pi Thawng Suk nih a ṭuan. Mah ca cuticun hmunkhat tiah a kalṭi i hi caah kan ram daihnak siseh, kan ram ṭhanchonak siseh, pe ta rih ko hna sih law, pe rih ko usih law, NLD ah hin kan me hi tur rih ko usih law ti kha va chim ka duh. Kum 2015 NLD cozah a si hnu lawng hin dawh duh tamara hna kan zan mung manh lo. He kanmah Chin miphun Thantlang peng ei a chuakmi Pu Henry Van Ṭhio hna hi duh tamara ah a canmi si cu. khi NLD nih hin tlangcung mi hi a dawt tuk ko a zawnruah tuk ko khi pakhat hmanh zawnruahnak ngei lo in si lo in tlangcung mi hna nih a hlan lio i kan covo kan rak sunghmi thil vialte hi khi a tak in kan covo kha kan ngeih than khawhnak hnga ding caah rian a ṭuan cuahmah liomi a si ko. Mah caah cun NLD ah hin me pe ko hna sih. Cozah serter ṭhan rih hna sih law cuticun cozah kan serternak nih khan kan miphun ṭhanchonak kan ram daihnak hi a ser khawh bik hrimhrim lai ti kha van chim ka duhmi si. A ngaitu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha donghnak ah van chim ka duh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan ah caan sunglawi kan petu Saza si cun Saza Jacob siseh cun Uro zong kan i lawm tuk hringhran. Bantukin biaruahnak na kan pek caah hin zei ah NLD zei kan party kan ti ko la te zong hi teinak an hmu ko la timi kha pumpak keimah ka zumhmi si. Cun zei ah online kan zohtu Facebook an kan zohtu nan cung zongah kan i lawm tuk timi kha zei ah kan van chim ṭhan ka duh. Cun tu thla chung cu zarhkhat ah voi hnih voi thum cu kan peh lengmang lai caah khan hoi ah tu bantuk nan ca sunglawi kha a zohtu mipi nan dihlak cung zong khan rak pe ṭhan uh ti kha kan van sawm duh hna. Tuzan kan biaruahnak cu mah vial an si lai i nan dihlak in mangṭha cio hna u law. Lawm. Bye. Bye. Mangṭha cio law.